Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Onye kubwata libolyo obosemya gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya television y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoliribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyolibaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakeresimi gwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Buya kegemo mwancho muligari bw'Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo nainde aso twanchira kobali yogiritangani kwegure nyomba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba gotebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatekano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekerese serikali kubwatira dese serikali asomo secretary general asokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego omuntu maito gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Mirna nabali b'ekishinguru erikwe manyabo na wataka kuritsitanya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana majia. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu.
murigeria wita Sengen Soko TV mambia bono no gusaba no kwigena kwanenga kwa bokiribia wachakiruko yarigania asemero byago litko litkulia rero netich kabere asiritskulie iki Tuesday togatebanga litskeli machito murigeria neritskoli dibotambere gototabyanga boka nando chage kuyarigania boka nando chage gwetuma irunyariko wikerie ngere yagasobogma litskoli ne gotabinga kera bigo sekire gendo kirio taito wikirania asobogma bwago ibinto mbirora nyare ko gukora irio nyare go kubikira nande esabari ejo nige kogenda ngora irio nyare go kuyikirania kuri bagotebanga stay focused dibeka maisomo tu mwanchito mulgeria no mutu go tigare go tineine ko gotebanga goikanya ari ngwikirania ngere yage kiagera na bokire mambia ne ariganirie asemero biriri ntaito wikirania siritskuri ya rero no bwateganga boigo otaito wikirania asobogma bwago ngaritskuri rero Tuesday togotebanga etome boka ikirania ebintu byo taito wikirania mwanchito mulgeria kurenda segeta senge tugen Soko TV morobene soko bwakire mambia bono totaite nande kurasanga naye turamanyania turasemania nande tokweri bagabna omugusi ryogidia buri nyari kwewekana onyore mambia bono asomtandaito YouTube not live ne Soko TV gogo ikamwanchito mulgeria simtandao yetu yonsi yekerero togotibyanga kwara tubwatia goka Facebook kwara to follow weka YouTube kwa subscribe na boigo emitandao ya kerori yonsi kwanyara ko gutubwatia eri kwanyara go kwemanya egatiari ya tugo kwariganira na boige megero biri itasigeta sengeto yo Soko TV ngo litskuri rero boigo na mange tubwate utamento go kwani mwanchito mulgira mnabona na go kwani litwika sensemo ya maya turakumanyinga ninki kiria kigendeta kwene kiwa kurwa chinsemo boigo tuswa sensemeria yechiga seti naro turakumanyanga gwikira boni ngo mwanchito mulgira ninki kigendeta kwene kiwa kurwa chinsemo igana go tugocha kurwa sebinyoro bito twikachia visi na bigo twaswa chinse cheisko hetwanyara tukumanya mwanchito mulgira kurinde boigo na eno bwateli bagari gusanga na itwe ase namba itu studio yere 07886663 078 marakabere 6 marakatano na tirinere namba yomoero yonga nabo kubike kirengero kyawo gagu onyari ko gusanga na itwe mambya yabono wiga sense media kurkwanga WhatsApp nena mukunyara ko gusanga na itwe tagotebanga igokobeke simya go landscape iga kwanyara ko gusanga na itwe mwanchito mulgeria wasanga na itwe watebinga kerengero kyawo nkirikigo nga 30 seconds nabo kunyara ko kwana na itwe emambia ya bono kulinda bago mwanchito mulgeria ali tukuriya remna nago tebi na mange tubwatese egetaseni geto ya Soko TV nabo kunyara ko kwania abantu bago bayigo tebi ko rwali asomenyete abantu banyamira chisemo bonsi na wonya utukwania wike semo ye county ya Kisii bayigo tokwanie elitunya to chako morobirita sentra ya bene baigona bagotwa engana yo gosemia litkuria rero kyara ligotebanga ne chinga kichiri cyo gwetomo mwanchito murigeria iryo nyare ko gwikirania eganga ya gasubumwa bwawo litkuria rero na esemia omuntu skogaiga to kyara segeta senge to gotebanga ne chinga kichiria cyo gosemani ngikyagara lini naye to cyonyare ko gotogo semia guchaga igatunyare to gosanga igonga mambi abono mwanchito mulgeria enamba itu studio nere ina kwa 07886663 078 marakabere 6 marakatano na trinere namba yomoero beke kerengero kya ugagu na boigo onyare ko gotobekera engane yo na nago tebiri engana yo gotosira litkuria rero tunyare tokori chaka beno mwanchito mulgeria aigando chembale babekira ujumbe chabororo kurende ngo chisomani chonsi mwanchito mulgeria wega sense media YouTube no chenchiroro na semiria ya WhatsApp ndo chibego mwabekire ujumbe ororo kuri no mwanchito mulgeria entaite ko moyo minto innocent ribagara gukwanya kurende salamu ya makwani yari ya gotebwenga itongo mochochi nchena otebitongo noga yara kini nchengora gotebinga bwakire na iwantebinga bwakire bya tomana goswase itongo mochochi na itongo noga yiko no mwanchito mulgeria na beka salamu chago gagu eri na tunyare to gosoma na biga clip akunago tebi ene kyanga sore na sagia asore na sagia erekero wachikoligeria clip ekyo nalio kunyara gokoranga mbuya wakoli mwanchito mulgeria go ngatikana nchira innocent aragukwanya innocent karibu. Asante sana Diana akikwabokire mbia nabokire innocent nyasaye no muya kabisa ndo chechi abere chitaliki 15 nemo mutinyo yo gore yo gatano narimo mwaka bwikirubere 22 22 na isano nemo ngina chire 2022
kagitinge kwenyora ya chikura chisire wikana ndi mutwa twabukire bia na mono chibara bura twachire bono mambia abarundi no bale bagendete kubuguria abantu bomone ko bairese ibarua fair ya keire fair tego kebia gento kelinga asemambia bono kelikeroro ne ichi shughuli cha kawaida. Shughuli cha kawaida. Nyene 50 gwakana na chukurwa. Nyene mia ya moni mia ya mukurwa semambia bono. Gento naro lire semambia ye abana bakubuka mambia bakogende school. Akogende school. Nairobi abana bakubuka mapema sana kogende school. Taliye gali rinero konyoranga ire nchera gento ngo kuminga olio gotanganirwa akona korale gali mebaka yaikire bali bande bachego ikiranigura kinene no machito muriera nega singia togote bachiskuri chito chigokora nonye alikagenderete gali ngagitenga ntonyore chinchera chugwa adjust to irane na obangi maitale ngasche school kero gukwana igoro yo adjust semambia bono gento mwanchu murigira lindago tebingubo tukibogo teba abantu banchitili tukulia lero ya Tuesday sa abantu babere bakubuli kwa mabulio asili tukubagutagali chake ikina igoya gwacha delete kulie gole ikirero gwali chakire igasobwa mongote mwancho murigereri asemambie tubwata mange to kwaliganiriti asumurubilia nsoko bwakire asibo igotogote bingana bogo kwana na intu una Diana kwanyago tebirigo chaga igase studio nchenguru kwa Innocent Onyango Nanjo mwanjito murigeria nkoro kwa Diana ndemo tugende usanga sumurubirite nsoko bwakire mambia ya bono kuri Innocent naboko nganchira ndara somi gatie ujumbe chicha bikirwa somi mitandao yaito egando chibana baski basawote bakura doa katal pamoja nsoko bwakire Diana na Innocent boigo kirandeni seki musuribe swateba kurwasye semo chana kuru City Salams Club no arimi umurubiri mbaka omwerio Boss Combo auteba na Dorini oye kurwa nyakolere Oteba Bwakire, Mama Nyanduko, Jackson Combo, Godfrey Dorvini Combo, Amona Unduso Mwamba, Emambia Engia, Otebe Mambia Engia, Nandaba Ntababa Bwate Kibago, Dolphin Combo, Oteba Tubuate Ikibago, Tonyari Tuwikira Niga Itasa Maito, Waigondo Chiga Sense Muyende, Naro, Nero Andrew Matunda, Kuranyamira Town, hote Kuranyamira Town imeanyota Salams Club, amona Mama Fena, Mama Sala, Afro Baby, ntubate Sara na ntubate Sala. Sala na roro mu gosolia, kurukunga Muhammad Sala. Na boigo ntubate Sara. Lakini bona te Mama Sala. Oh, okay. Afro Baby na banyomu muro yo kaliguru kusala. Labora nyore. Mama Precious, Patshua Nyaberi. Embusurengia Mildred Mokeira Natasha Mcuti musoribege sote babonsi babo kiwasoime yo morobirio wensoko bwakire hoiga sensemo yende oyo mito Innocent bogondo chikuru sisemo chiama seno Lawrence nera utebana walime yo morobirio mbaka omwero wekokuru sisemo chiria cyanyantaro Ruben utebana walime yo morobirio utebayebuga abasoime yo morobirio wensoko bwakire Nathan Peterson negatia bande na barabungu kandi nabasoma kurende boigondo chikurwa aiganse moyende kirandini seke omusurwe sunera agotebanga ensoko neye mobuna butambe John Siocha agotebayo John Arisi kurekenya inyonya mire kirenyo bwakire buyen soko neyemo ababasoimi remaye ateba my rispa abana bane Clinton Siocha na Siko litskorigia Benjamin Omwano Thomas ateba bwakire byakurobo basibigasa village no mongino eda makri ni kwamboka pamoja na bana ba Eliwi Sanson na Giana na waigo mtatu mwabo Kambaga Nyabuto mamo mwabo Precious anko yae Gigi na baiganti yae Ruth na mumro mwabo kwa Hemston Moses no Nyancha oteba my sister Caro na batakire mambiengia neiki ya masesenia Bregandia Anton Ratemo nera oteba kurwa Metamaywa Nyasore nondeme amona rispa waro Honorable Victor Mondo Jani Kajeni Moreka Saro Monyoni Douglas Ogega Charles K Natasha Mcuti negatia bande barabungu ikamba some boigo Alex Buruma kurona Ivasha Salams Club Kenya nere tinga yekigoro tokobwatirana na chairman bingwa Nyamori Mogadishu Isaac Mautia Kulman Omoti Wikiri Forina MMC Deno Orokini Innocent yaranto kubwata Orokini Okay. Mashabiki itabwata malieta maya sana. Abwata malieta
akogokia Orokini rwe yombo. okay orokini rwe yombo mbia mono enjira gukwanire orokini rwe yombo Wego yonde oyonka gete twamona chemsu chairman we chiredio we chairman we chiredio agotoka chinse mo chirichia timati ose miriri gora twakira lesi mirinde gora kare simira kinibona kwa nibona Alex Buruma okay biabono Alex Buruma asama kwani kwabere gokurwa sema biabono na era bakogenda gutuma makwani aho gochaga iga asigeta seni gituma chumulinga kyo kale sema biabono gutura babere ose batatu ase namba ito studio gere 07886666 63 inere namba ito gonyara kabago gututumira ujumbe okogenda SMS ya WhatsApp watutumira nabo iga SMS ili twanyara kabatugo kwana naye sema biabono ngento tutaite gukwana bono mambia nilingana lirabu nalio litukunyara kabatogo tebali kunyara kabali kurubo rabu ilikuwa manyanga kyogo tachali tukekeralia chakire nilingana litoko batogo kwana to kwali bagana bokunyara kaba naye gokuru birengera byago na gutuma nyinga nkikelia orabe gokurwa umuchango gogochia asilingana lirabu na enchero kunyara kaba gokurwa umuchango gochaga igasigeta sen gitumwa nchumuligereri negento kilio gokoranga no gotwa keresimi gochaga igase namba ite studio already kwalirolire ase screen yago kurende tigandara alikwana sobwango iga indo chebicha yo muruoti abo batebekananga omuruoti otaigene timonto nde bwensi nigo abwenerete aligererie kiregenta abwate elio ainyore amalieta y'abantu bamukonyete konyore nibo yaye muruoti otaigene tionde bwensi nigabwenerete kuligererie bintabwate na elio anyare ko bagakuinyora abantu bamukonyete konyore nibe yuabwate elio na liringana litolira bwasema mbiabono namba ite studio obatatebinga ngakiringana eligo gosegeta gosengigerio konyara koba okomanya na bokubeke translation yago namba itegere 0788666663 Diana baruo timbale bagatebe binte bine biyana nabikolire chembugate chibando chiane chiraseke ekiage oteba ebinte byose pine biyane lakini ekero kuligereria ebintu byose pyo bwatembi bwategento bigoko ekine ndekero kwabekire ebiche yo muruoti ebintu nebinge ebiche yago Innocent usebiche kwabe yabegetuga iga ego kwanera ndocho muruoti nale mahegaga no muruoti ino ene chianga abegete nabachikote banga ne chiaye nero chiroseti tari ero chiroseti erega chibegete na boy goburuoti obotari ere bwete tari ere arakiri abange bagatanga njoburuoti obono bugana ena ibole tunaborobo nche no muruoti nche ne yamateito ne yoburuoti igono nyamutare konga nche already ngobana ikanari kopyo muruoti na bagoteba igole oro lende sema mbia bono muligereri na bagotatebe ngumuruoti ere otaigeneti omuntu ndebwensi nigabwenere taligererie bintu biri binde byonsi abwate amanyanga asema mbieye kiregento kilia bwate muntu naro mokonya taga kenyora namba nero kurwa yesimi muligereria twakire sema mbia bono litunyara kabatugo kwana nere na nemono rawo tutumire ujumbe yaye aseseme ya YouTube asago subscribe agenda aseseme ya Facebook na aranyara kaba darato follow Nensoko TV totebiango nambe ya sobwango Manjito muligerie nambe ya itu studio ni gere 07886663 marakabere 6 maraka 5 na trineri namba yo moerio nabokunyara ko kwana na into kwene Innocent ndara bwatisimiyo okay Nensoko TV bwakire madi bwakire bwakire bya kamati awone nyonyanga abo no ndi na Innocent onyango gaiga abaje Colombia bale biyapi mugendo cyo murodio imbu yale irakagete unabebegete intu twamubegete lakini wana tatoroji otwebire abali bavuga gomata narota yabati Yesu ngama chikosi biramanyete akamara komata ibona nyakomate ndiri mota manyeti eni ibelio wata yansi bigendo abatakana kia ochoto togo sibwa yabokaba Abonotole obosibwe ito tiborochi omo Kenya igonyero jeje kamati omanyana ya tingorochi lakini ene neba ngaya naye kwambegeta abwasindi asante sana guru sesa mbambi ya mono lieta magret ndi kwani abantu besamba ase ibirengeli byao asemba mbye ekera boda nyara ko bagago totebi kwigura teba ngere kera kuligel kendi gionsi
igakurigereria orora omo Kenya na ndemo Kenya yo kera murigereiri orora ng'akia abantu bande bakoimuka biba babuga ng'ebintu barabo kera babinyorete nigo barengi boka abanyana babiretete nabo kogenda asesemeli ya YouTube tubwatibine Soka TV nabo igo twakire simi nayo totebi ng'umuruoti utaigene timuntu nde bwensi nigabwene tarigereri kirege ntabwate elio ainyore amarieta y'abantu bamokonyete konyore nibo yaye netoka nachiete konyora umwana wae nachiete nyagitari na maine nande nyagitari aguna konye tutagere netoka ng'ombe yaye yataruira mabera mange sechigarani nabwa tumuntu kuyelisi kabisa netoka mugondo yakera kurigiririe chaye yaye gendete gokoribiya muntu naroro kuyeburugira nakoyereteta na ndorora ng'aki aye chaye ye amaene yanyorire gintu kirito goteba chinga kichingie cyo gotora kende gionsi kokonyora gokora ebwike binte byonsi ipi ubwato muchanda yori no muruti akiri gokonyora gokonyu lakini naruno ubwato muchanda kero gokora ebinte byaye bieka kegaro burotu bwa gobone bwabuneka leta kiro nyore ekero monta gokonye sema byabo eren Soka TV wakire Kiran Dennis bwakire buyo mwana minto ngakyogendrete na kurumbiyere Nairobi ya nabere igo nembe ona erororo pole tigoende YouTube okay ono ikaransa pi okay tuenderete na kiko utarararira kwanza ogoja nyumba kwarorekanira bokora aboko kongwake nandi kichabo gorie chache eyo kichabo gorie chache communication yetigare nesweto gende mbo moita grande abali ugigarambange sawa asante sana bia baro sana gusogotubwatia SSME ya YouTube na kurungo genda tororo by the way na kurungo genda tororo bachiko tuligiri kurwa se chiero chiabo asebuga ngo igatocha kwa batoko beke nchira togotoka se chiseme cyana kuno Mombasa nchira tule mugusingo kubwati torasobere teli tukwana na ya sobwamo kirago kwa negoro ya World Cup Diana igoro gosoletigwe gati yabanyangongo bu mwaka bw'ikiri bubere na 10 na ibere bakurukunga Spain bachite asekiminano I think onye tali 2010 bachite South Africa bakagendoro na anomono bakanyara kwa bakonyora ubunyangongo bwe egekombe giense bakagosolina timu yali kogosoli na Kenya egorunga Cape Verde ego yachite igende kwa makali 0-0 abantu abangego bari kuna gosabira ngabamura baminto Cape Verde takobwata Spain na anda bayakorete boygo World Cup yene chiko bamangana mange sana kera tokurigereria ng'aki timu kigendete gokori oikira boniga mokocho yo mubwinse ya Tunisia ere igabutere twendege taraira nanga maete kera mokonda World Cup limo gosoa mubwate moment ili bako ba highlighting akimwachi changa kimubegete chianga cheino ngakimo kororekana na ande kera buna chigosoli chiuna kogenda bwango iga omonde murundi no bwendege erubani
buna mwanda gocorie ntang'ani onya mwa win igakumanyanga aya bono no ndatari kogendari buna mwaru makariga na bako na gochanga iga ne kibungu akibuga nyege kali gotumeke kibungu buna boro mwaitua na bamanyete ngende ng'ang'ire kuno gusibigwira ne goche muri kwa chance na ene yo kwani bantu abantu ngakyoje gukwani abantu litukulinga urachiko banga orojonya jefisa chebwato muchanda sana Cape Verde litukuligoro nigo yaminyogeti Spain ase egosoliye ngoyo yalenke nkong sana nabo igese mambia bono New Zealand nero narore barure makali ase banyarako baba kogosolia ase mambia iga na kokorera gintu tugurukanga makali yechigoli ibere ase ibere ase kiminano kiarengege kongu sana igora bukunda kuligereria ororenga World Cup ye Diana ngonte bikwarengenga na gochorore timu yago timati gosenerie wachi tugachora Belgium na Egypt bagakore ye mase yemo banyonsa de 1-1 New Zealand Iran bakora igoro chigosol chia butuko lero kenga totebe chiarenge chichidro chiwanchana Belgium na Egypt AMAM Saudi Arabia Uruguay AMAM Iran na New Zealand chigoli ibere lero nalio egosoliere nene nalio kuigwa abantu buna bakurwanya Senegal yaringe makari yonse Senegal ngogosolia na France 1998 Senegal nalia begeterie talia eliga soase ebitabu bya World Cup na ande ngumira nale nebe gosolio kuinyolia ase Senegal na France chialingi Senegal yitete France the first opening game by tingalero kibarakole gatie timu chiri chikuru orogongo rwa Africa nigo chigendete gokoribia sana ine update ya World Cup asibali bako bugatia asobwa ngo bano mwancho muri na ndabona muna twagatabiriye sema mbiye nabo gotwa ebirengere byago se number ito studio gere 0788666663 ilitonyara ko batogo kwana naye senchino weekend kulende doche cha butukirista Cameron gebere na ibere maiga ichinsa 12 tumati Diana gosino bwate kende tate kuyaliga ntogenda sama yesema mbiya bono manchito murigere bno mtu Innocent yago TV nabo kongenda utoma urwakara so jumbe ya gasina mbiye studio abaga sense media WhatsApp wika YouTube noto live nabo kongenda usangane tu mambia bono korentia tukwarigania bunatebira sense moya maya nayore mayinga ninki kirikigende takwene kwa kurwa chensemo au Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to 90% pass. Training ni chuo na kinatoa mafunzo kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing and beauty therapy, social work and community development, plumbing, welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses
and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mrena nabalibe chinguru erikwe manyabo na wata kuruchitana nyachiense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kimesa yamangana majia. Obulimira bwesiro yobunda bwense kulende tali nchero ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megelio chisemi nobo semia igori obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ng'ombe bune yengiya gaja konyana eyisimegete ndira ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kamaraba kunya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile sukuri Jumaine chinsa ni bere chamorogoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro ka pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomoguse. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imirishiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekena chiro ikemia kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali robali ona wachagete aya nime yo muroberyo bw'umwenori kiraritukure Jumatano
chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Eye ni Nsoko TV oboroso bw'umugusi. Manjito murigeria toswa asensemo yamaya nigo mamro yomo hasiritibo gumabwae ritsko rigoro hasito kumanyugwa nganigo achiete korusia estima kurwase eamate yaye kurwasinsemo chia riobongo to yogo toka imeatombe tutuma sabe county ya Mera nyagusiro yomanyikaine mna Franklin Tochi weteka gusiro gumabwae asiamate yaye mwenyere uno monto oliwe toma nandolenge omonto omuya uchi asabantu bonsi manchito murigira tronyororo boti rasobagare no musakito Vincent Monda Namagombo abwatalera mambia imeye kinyoro kya Riobongo imeye location ya Gatuta Tombe asenga ya Josephine Nyanchama na Daniel Matara chingaki omwana wabokoro kwa Franklin Tochi asiro buguma bwaye korengana na mamu mwabanyagusira omwana Josephine nigarosya breakfast na kogende kebago nyuma taramanyigwa amakwelia iyo mwana wabo ena rosi chaina munyu onde mama yenda bona mugondo njentigere kiregendo baigana nzengakora Njana ndalinde na mutiga kai. Nari ngeke barwa. Tarali otoresa. Kai bunge simaya kiruma. Nari mega bochi. Kanyara mane mwage tinsa. Akitimpa tikende. Akacha na kunga tarana nyore skuru buzuna baru. Akimano nenda na skuru wali. Ngeje nubai. Nyagosira Franklin nigagosome University ya somwako kabere nigo arenga senga yabo chinga kyarenge koborokani mirande y'ikinguru cy'omulero asaumirana na makwelia yo esime yu ya connectiru wono kora nigicanga kiri kyabwa tumulero nakikya mwaka yo kyamukura korengana ne amateyo nyagosira niganjite kwerwanera asobogima bwaye umwana uri kwirwanirira uruke nabigite chingoko cyaye rugurari kwirwanirira asome singenje y'ubutaka irwanire tekingira cyose na mamu mwabo ne kondo imamenyete akurigi kibesende egera abana baye babyuke kanya sawo omoro kirirende umwana university yarenge amateyo nigo bono bagikire serikali asokonyorwa oiga chinguru cy'omulero asichinga chirensemeyo weterabuna omulero yo mwita nigare ko yorusia kurasumwe ya matende hanga mwana utari tumukungwirwanira arenge gaki akingwirwanira arenge gaki ora muje mwabo gaki Serikali inanchinyone atrante tumure nanga mwana wanachukirwa ne iyo nyene umudonero abeke tumete yari kubekunera abeke rumote anganya toge tomote nororo umwana utacha kuri yestima kuruo bande ndache kubekansi yacha kumuita bona muna yamuitira abanyanyimbo nigo bayimukyo mobero yo nako yoira senkendu imeyo muchenyamira Vincent Monda Nsoko TV ngana yogo ichani mwanchu muligeri kurwa seseme ya Kitutu Masaba sigwete ngano mwana olingase university kera bagatebo mwana ale Diana se university uno mwana ubwate future bakuligere batebanga mambyo yo na cha unchoro obogima rakinende ko chikobwata nchiwaya chinguru cyo icyumulero na ndoro chebuna makweli ya amanyole tokagenda busi mwanchu muligere yasege ikaro yakorekaniteli tukuligora somo cyo Nairobi mukonyi bomurayiwe kyamagia Jubilee Moske Fred Matiang'i kali nababwatani bekyamekyo nigo harorekanite ko mochie serikali andamono asekilia tebire nigo bokurumi bororo nabo igakanyara ko bagakobeka teneni kubwatekana na mangana kusekolengana na mangana alingase amagazeti tukuligora koro kinge wizara yoko ba gekoligeria mangana n'abakenya bagoswa n'abageni goswa sense ya Kenya banyara ko bakolikirwa asebona nyare ko bagago kwanere igoro yoko enanwa kwibande gochia asabantu batali abayiboru abense ya Kenya boigo umuskema tianginigere telibageli nabo kwanere merobilyo yekyamagia Jubilee kibwate bosyo wobocholi umwaka w'ikirubere 2025
Raiwe kiama gya Jubilee oyuboigo okorigie kerugo kyoborai bwense asobochori borebosio Fred Matiang'i omochirie serikali anene wizara ya migration asatebire nigebwate obokurumi na nigo ekobwatoka ebibande ne passport aseraia bechinse cheisiko mamincha nerichiko. I can tell the country very sincerely that I am the one who led the country's discussion in this matter with the retired General Gordon Kihalangwa in South Africa. The minister, my counterpart minister, showed me, horrific information. He said, look, the reason why we are treating your passport this way is because of ABCD, because of mistakes that had been made before, such as these ones are making, of issuing our passport through corruption, fraud, and systems that are totally disrespectful of our nationhood. As a result of that, our citizens began having problems getting clearances and getting visas to South Africa. In fact, in some countries, some of those issues have not been properly finalized and discussed as expected. Gukwana ase egeikaro kia baretamo abanyakerogo bekia mekyo gya Jubilee kurwachi county ao imeyense abaraya bo baragwa no monyakerogo bwekia mekyo Vincent Kemose nigo baruro kubore gochia ase bari bakurwanirira ebirogo ao byage siasa kwerikia ase kia mekyo asatebire obochori bwa muchucho nigo bogochia ko babo bwene no bwasioku. Bado morangu no igwire bari batagete kweburia ebirogo awa okurwe ebye kiameke gya Jubilee Port Kisi Nyamira na barobutu ababodiri asobwango banyare gosoachi obischeto chechi branch Kisi amona Nyamira berike kurwororo edindegerege ko mwakonde bache kubodia ebirogo kurwororo na intubune pati ya Jubilee twatebire nga gegocha wiko mwakonde ntoche tokora nomination yere free fair na transparent kerogo nkeyo onde bwense awo chikwawe etikiti yokobodia chikura kuru Jubilee etikiti erorone ye presidential candidate itomoske Fred Matiang'i abaraya bo nigo batebire goika Fred achikoba asetebe na kuruko bore gochia asegesa kukyomugusi komosira echama ya Jubilee twatebire ingano tore as a united opposition to stay go senatore ntweruete koba united opposition na intu twerure kogenda kurwanirira ekerogo kya presidential candidate yaito as a united opposition lakini twatebire buyega na ande ntwandrete goteba nge process yeri gochiko korera gochora presidential candidate ya united opposition ras mebe process yeri free fair transparent and scientific. Abonta que tengo todavía abantu bamentaba gusiye se mwabeta mwanje te gutwara wasiwasi nga mwanda agari mwabo ko igumuntu goteba nga presidential candidate yeito Fred Matiang'i na chae we ticket yegose ente kinkeyo ke egento kronkiringa intubuna Jubilee ne presidential candidate yeito Fred Okengo Matiang'i nere toko genda nere paketebe na Fred Matiang'i nere okobe president in 2027 mwaka ogocha igaba gusiba mindese mwabeta timo basa gutwara wasiwasi ende mugusita tokore na wasiwasi okunya kubori ngaki nga nacha egweti nga monto getotebire united opposition bagoteba gose monto ka mukijwa ntu monto tubwate na ande Kenya ngimebwate Fred Okengo Matiang'i nero kobe president wetere kiama gya Jubilee. This is why with utmost humility we are asking fellow Kenyans that if you needed another reason why this government should be voted out, you have it. Because can we continue this way? Because how low can we sink as a country? Ngoripoteria Soko TV kurwa ase omucho Nairobi erietariane Linet Nyambane. Manjito Morgeria tugosika mutwe ni gati ya MC kurwase county ya Kisii bagikire kisegi kya gisiasa ekyo chikwirania amagedero maga ase county yo bagokwana nigo bagikire bokurumi oboko yegenderete kweneki watchinga kichuko igora ebiragita ne chinchira
bagotebanga nigo chiko bwatoka guse chikonda nigo chiko ititenda nigo chiko bwatoka gochia se abanyakonda me county yo asibaganire abarai me county yo kwetaswanane na siasa na kuiraniria obokorerio bya me county asibene kibuna kiroyo mona bwate boigo na bwate ribaga ryokwene kyabuna nkomusirale omurayuri ataite mwanchito murigeria norobaturu abetero kwariganwa na Debora Mwenesi turanyora subwagari Egati ya MCA be county ya Kisii nigo besokirie na kugikeria siasa cie county ya Kisii echo kyaburukanigwe na magendero na koirania magego bokoreria segati echiwodi meye county eyo bakora wano yo Masimba Boss Mairura amono yo Nyatieko Amos Mokaya nigo baenekia korwanigwa ge siasa se bakobonigwa koralio gosira Daktari Fred Matiang'i. All the roads that one jiane earmarked for this year financial budget you not cheat the people just because yabantu twasoke support to Fred Matiang'i and arati ori amatuka aya yarire he want to bring a narrative yoborimo as abananyi. Me I want to remind him this is public money, this is government money. Article 201 we emphasize about equity. Your constitution, government money must be spent equitably. We are starting another financial year. A budget to wet mambi otobwate and spent balances just 6 billion. Chibase chikurana na road. What will Arati tell the people of Kisii County? Na Simba ate to waka siasa. Ni chipara ate to kworo kya bananchi nganero ko kolegas na ba MCA mbali ko kolegas. Bono ochakire kuburukania magenderero na siasa indi. Egento gabana go tobuni. Aba MCA abonsi ugutabuna nya gutare county ya gotanga mbara mu chipara abana ba MCA bali na Matiang'i. Esenja twa iri stand ya itunga to support Matiang'i. Bono amwire ngate tatu sacrifice aenda ato insight against ya bananchi aoro kinga ngantu tora magendero. Teto koteba iranga itanga nto to sabe gabano ito ati kuburukania magendero na siasa. Kiro muntu nabwa to bosugole ngago support yense. Ere tuma itenga ngo support ya lebuto which is his democratic right. To support Matiang'i ibigwento goja samagendero. Nigo boigo mo MCA Thomas Obale amocho mokonyi bomo governor Elijah Obebo ase chinkwana chia ebuna ba MCA mbarabwa toka chibara chibwenerete korosigwa na koene kyabuna nigarwete chibale 21 echogo ikerabono igachitararosigwa. Governor Obebo, you was seen yesterday at Kiamukama saying aba MCA bage susu MCA Masimba omo MCA Chuni no mo MCA Nyamasibi nararu chibara chitakereko ko yari bari masa. But I want to respond to the Deputy Governor of Kisii in this manner. Deputy Governor Obebo does not even understand the position he is holding. Deputy Governor Obebo, he has reduced himself to a clerical officer. Okonya gweta makolime koligeri binto aba engineer be county batakiri koligeri. Deputy Obebo, you don't even know your position in this government. To start doing politics now by MCA Mbararu Para is the lowest you can go. And as I've said, Mheshimiwa Obebo, emiaka nere kare gwikire hande bunayo molise bwe kanisa tutakiri kungainire ochaka kungainire ngaba MCA Mbararu Para asenge chumwandi basi siasa yeno yo bwana ye siasa etabu ati mutura mayaga negento kera at the lowest we can go as a county je mo MCA basi boitangale dona arwete chipara chiana buno mumiyo mitata last year November tokaru chipara chia boitangale chia renge chipara 21 Asensemo yende nigo bagikerio mugabana arati asobo kurumibwa ene kigwa chinga kichyo kogole biragitane chitenda chiko bwato kwase county ya Kisii ebiragite biga twa biagore tu onya arati kare genuine ngano mugusia okorere gasi he should lay bare a contractor ya etu biragite bi and how much money Zimbabwe arati arosa tiko chimubukoye chibasana chejo kuminyokie town left right center na jeja kutumia gwaka aba MCA bande bu egento kende ndageta ko tebisimba arotro mwana mitanya batanga ne ubukurumia kurwa rero igasimba nate ni mutu yeito ato contractors bali ba ko rega skisi ato tebinga gasi ka contractor ke gasi ka contractor simba rero ne cleaner ne ro ku make every decision ne re contractor ne ro kuyakana oiso kuli no ne county matega na mheshimiwa bosi ateranga we have 6.3 unspent balances contractors bali ba loko abantu baito bagusi contractor teno na yomo yakanirwe gasi yakorirwe county totagete ko sabo mwana minto simba
takajete gusi ko teso mugusi igajete gusi akorero mugusi egasi nigo boigo Bous Mairura arwa matuko 14 onye aratita kubwato kebira gitago cia se ward ya Masimba nigo baratene ni ugusangererigwa kwebango ekiagera obokoreri mbora ikeranigwa bantu bano wa Masimba from today this afternoon. Finally, I want to make it clear that if Arati will not send the county tractors, the county machineries to Mazimba ward in the next 14 days, mimi mtoto wa Masimba, umwana welira, umwana wesare, umwana umayu, umujumba nyaliwali 2027, tutazimamisha mambo ya cess, mambo ya revenue collection na tutafunga ofisi ya sub-county until further notice. Na hii mufikie governor kwa sababu watu wangu wa Masimba wanatoa pesa ya ushuru na wameteseka ya kutosha, and I'm not going to tolerate that nonsense. It will kill some of us, but will not kill all of us. Kolibote ligeta seni giensoko elietalia nende bora mwenesi. Mwachumuligiriri kwa igure Robert Rubu na Ruanyara kwa baro kubikwa sana mono abemisia bakaba gukwanira mangi igure ya magendo tokagenda busio nigo tugikase kinyoruge kuru kwa bouti kige tukase ward ya Kitutu Central sense mukije bunge ya Kitutu chache nigo bono ya mate ya moya sokiri na boigo nakubulia abantu babwato moyo bugwancha banyara kwa bagwe sokia na kunyara kwa bako bakonya nemono gwitira sumuswati kurunga concepta nyambuche oyo orwalire ase egeka umwanchumuligiriri asipagare goteba nga nigo seme yamo yomuberoye bwate gento to stroke usobokwa na anemono mwanchumuligiriri nigo bono bagoteba nga nigo baganeti banyara kwa bakonyora inchira bakonyora kwa bakomokonya tiango tonyora roboturu numulikyo to Pethuel machini kurwa sense mejo yekenyoro kya bouti nasi kinyoro kia bouti ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii haigani getareto yatwikiria singa y'umugaka William Musebwe myaka 53 no muriyoye Priska Nyakerari abawetere merememe kong yo kumurenda mwese komwabo concepta nyambuche bwe myaka 53 oyo rwarira sege kegetambe maiga yensemo ya yeye moyo muberego kwa asatari kwenyara no nyangake umushe kono yo minto yajete bwa yego chiali bora chorogoro kerai ka bora cha karwara akacha kwa mwaka 71 na otole nerega ega kakatika bwango iga acha gatani ne guri shororia tukabwene malaria mulire tigatumwe ko rechintateranyo na kukonywa ogochokana tini koimokanyi gwete ochikomoko tokaratia tumwire nyagitari nenda koreke aiwa matibabu kamwire bo nyagitari wichingumbu akarwari wororo akurange wiki makoto mwana yabero kurwara matuka mange ba nyagitari urusi twamuretirika tari guchinji kurengana no mugaka William niga bamwigeti umongina nyambuche nyagitari asebaganiretiwe kibesa kinyinge echo cyabairire konya etugone nemero yabo wikera wiserwa nyagitari ntwa murusi otai guchinji nabari buna rwite nyagitari nora mariyo go tokogora nanda atwereire tayo ntwese ntubwati enibo twabwate twatumike beka yaeri one turi busapi togate bono muire mokorere saningi nakoko monto mokorere ebese akabese kabura rende chome nabwata akonya naoniri nakuri kire kama naoniri kakondisho mundu mulimo na chachi chikaera kuchiali ntwara ngakichaera bono nigo nonya bagotire bagokora emerememe kongu yoko musibia na kumonchorera chianga wika chidaipa nonya kerema minchanege korokyo magusi wikera bayiseire mono abazoko ngana twa monjora kira chinsa eko era ya moto omujenji eko era ya moto omujenji twa mwaka mabuta na lyatani aruke na batoko mwaka bono agata awoji kondota kutamana timu kuna lakini ngamote ya no yo minto tikango kuna asingi yotoko musibi paka asatari kororo onye mungino teyo na butung kumanya bakache nyetinjo bakanga nya bakanjiche tomane kumunjenjeri cyanga lakini ndi no muroirale ebese kubara pakeri kurubona pakeri na baru waliteko otoko murageja tumubikira pambasi twagore wakachibesa cyari bono ninje byekandega no mungino tole kama bono tukamurwali ndi osinyire bono twashinga kitokora tukatiga igorende kubane tigatoranga sonara mabera atokonye tumurwariri
niko bono ya matiyo yaganire barai na abantu bomwe buwanja kubakonyeria konyora ebisabu okonyera omwanchu obo bono gakisimba arati obutamira ngo chasorete gutamira nabo MC batakonya gaki kuna kukugani kwani twari guteba kinga motokonya ntabwati na muninde ntabwati kende toraoni twate twoni twakuri ane ndairo chakonyara kuri negasenko bakonyi mwamushona cyuki abarai no simba arati naro na baigwete na bagotokusira njende yonse no mwe msito bwate na bagotosira esenge njon twaere irupi twaere ndo bwato moyo bo kuanja na bana ra gotokonya onde bwe su bwato moyo na bagotokonya ko era no nya gitari na bodo ga to kuri ya mwere nya gitari na bene ga ya su kuchimuna maguta ke ni ga sianko iko na boto sa onde bwe sa tokonya yo ko bana mavera kuripoteria Ensoko TV Chepethuel Machin. Mwanjito murgiria tuguska mutuniga bakasira bakoro kuri wasibunge ya noti mugirango ritskuri gora babete bagwesokia asibatwale tege karuime yo mocho ikonge asibunge yo ime ya Nyamira aseko bomo bamusegiro mubungo mukuru mosike Joseph Kyangoi ase ekerogo kyububunge bagukwane kirekyo nigo bamuchirio murai hobure geti anene mona sobo bagi which basari ime yechisemecho cha noti mugirango nigo abakansero abakoro naboiga BMC abakoro korwase bunge ya noti Mogrango besokire kobomo na komosega omobunge omokoro bwe bunge yo Mosike Joseph Mbasa Kyangoi asekero kyo bunge bwa noti Mogrango bosio bwobochore bonne asomwa ko 2027 nambere Samuel Kuroma wa ward omoisimiwa Kyangoi no mosani one bwe miaka na miaka ujimaiga. This time untolengerete nantuata ke tumuntu mwenya mekoma kisiasa tuko iralia akore mirimo kera noti mwenga yalakana yerene mega because of that ntute ke tarale kane karibu sialia ikierne no mchumbo noti mwenga mutanga tua irite naenda kwana parliament agatori president mwenga yatakire tuamena na bakansura abakoro abakansura bonsipi noti Mogrango twaitina Joseph Kyangoi nanyare gasie ye tigamana abana diga abana bara yobo ndikuruzi Kyangoi abana tomira na baminto bonsi byo talenga osabalibaga no mo kansura nyaneti omo kansura bundi igaike kana ndogende sauria bwate ataigwete muberebia bundi Nyamwembe no yo minto na bwata problem monali iga bakansura bonsi pigo twale ngega iga ase gokora egento brokanga endorsement yobugambi bwo mwishimiwa Kyangoi Ombasa atugambire 2027 in noti Mogrango elinda leto mochoko ibintu byaburuka noti Mogrango atobekero mochoko ekara atobekero mochoko tumenya kurigiye na inda babande ba register 2032 elinde basoro engencho yobugambi borobono muburoche ngabwaerire omochoko bole noti Mogrango no nyenjira sidi ebwe koruwe chisemo kando nama na igo ibintu bindi bigokorekana rentu bwatu kwigana na intwe twabera abagambi nere natugambirete akerare omochumbe anda akabo mwasani minister in local authority twamena muna bakansura twaendos yango yomoroyo mumi omochumbe mukoro 2027 aturae abagukwana ritiko lya rero asomocho ikonge imeye bunge yo nigo abaraya bw'abakoro batebirenga nigo borayi borabisi botarabakora mirimo buya asekeria batebire hanene mono hasubo bagibwe chipasari nande abana baito injera bakwaye guchipasari chibesinge chiri bubere omwana bwo mutaka kwa usininge 2000 naboko tokondo kanga mbogambi kyobo ikera ntu abana ntu abagambi chibese chipasari yang kumitina ya moko yako omuchumba uyu geti yako abantu chibesa siringi 200 utika abana b'egisukuru abantu kokinikizemi okini akwa abantu ebesa
Ekerekio nigo bainyorre gati yemeremo omubunge omokoro Joseph Ombasa Kiangoi akorete ekere bunge yo yabwatanete bunge ya North Borabu Parte binte binge sana dio mate CDF njare ngoro lakini skuru kionse pigareta bageni yabo telete papa na jete gaiga kata kuchanga gaiga saito telete na jete ga kamoto mba jete ga bagachanga matongo onsi piki skuru kiriga kireta bageni bagachanga chikaimo kaigoro akamanya koleta no timugiranga gatana na division yo kunyamusi akareta war vision kiabonyorwe yeto Kobe University no ateta bageni bagachanga skuru secondary kiango idit marvelous Nige kerekio basabire ngana erebu ya maskani abekwe gochia abarayi bonsi ase bunge yo ya makiango ina misiamu omonda guru misiamu gakwete usari moyo bamindu mwana mukani atiga asikaba kaka kabisa yengati yechingwana icyanyara ko bachikobekwa n'abarayi abakoro habo batebire nka haso mwako 2027 mbachigotena no mubungo mokoro Moske Joseph Kiangoi korwa sensemo ya ikonge yegotoka se bunge ya North Mogrango ingo reporteri ya Soko TV Peter Nyariki Stephen Embonde Ito Steven Nyariki Mbunde korwa chinseme cha North Mogrango tosoya West Mogrango mwancho muligeli na namono asumucho unyamira itukulie goro abarundi echipigipigi na bali bakaba bakubwatera na barabu nigo batwalite bikaro ebye sector y'obulendi na namono kubakaba bagukwanera inchira yuko nyara kwaba bagutinga y'obulendi asenseme yuye county ya Nyamira oncho muligeli tigatonyororo botyoru buna abarundi abo babeta bagukwana na bali kyamangana nabo igo bali bakonyara kwaba bagutenero mulembe korwa ase county ya Nyamira Asomo sangrekano yo obalero mambia nigo bwaterani abo bisabo bolendi abarundia nabo igabanyakenyoro babo kurwa stage chonsi cy'abarundi chipigipigi ime yabo nyamatuta eri kumurekera engana yo bolendi asengencho ekarogata makorigeria ase wodi yete yabo nyamatuta obibi bwa majiriko buja buko ibo chipigapigi na gikiagara twachamo erinde tukwanere igoro ngakitora akore tusirio boribi obo bwatosumbira ase wodi yaito Ega tuikaranza ga Kibiriko no siasi o security sensemo ya Kibiriko niko twanyale koligereria amangana atusumbuire sana igoro yo bwibia bw'echipigipigi bwabire bwoko bang'ise mitinye bire ya erire burange sana amatuko abangoiga niko bwibi bwarakanire asenseme yo inambenene basire chipigipigi niko bono abarayabo baragire byara gochase bali bakubwaterana eri gwikarana ebikole ebyo Bernard Orindo no munyakerogo bwa baronde chipigipigi account Nyamira igo twigwana buna members oise kotoka kwa ibire eko gora abantu ngonyoro babwate ndamwa mwembe enjira bakorikie bintu byabo kora ike polisi pati yako otaigeti naro pati yako igo twajakira musako entindi lero niko twaragire ekiara asa abantu ba chipigipigi twenspina tuise konyora na noyo moito okale kuimokeria egetambo kireke puna no kuragira kurwa esitore niko toraira twa erembe sana asomo sangerekano yo niga barundi abo beinyoire igoro ya machiko asebara nabo igo chinchira bakweboya eliogo kinia na korendo bogima twabere togosemania mangana mange igoro ya our personal safety muna tokona kurundie barayiga iga igoro ya protective gears Nda kitoko kole kasi sebara twabere tokotebania mangana mange nigo bakonyoria abanyene chipigipigi bane kibabekire chistika elikoro kensema bakorwa stika negintu kiamana esengenjo naboko genda ande gose kwanyore mojandonde nalioko ba easily identified so STKU ondobwensi otabwatio mwana bodaboda kebrigo obonyamatuta ward netakera yetware elinde gakogenda ando nsikero kene no ene pikipiki iko yasire liwe mbali naliye komanyekana bwango because muntu gakara ko ire pikipiki tari komanyanga stika nero Vincent Monda Ensoko TV Togoska motono ikase ensemo yechisemi magaye gati abaiboli kurwa se skuru ya sekondari yeronge DEP megwodi ya bumwagamo ibungi ya North Mogrango me county ya Nyamira kugania okuganyirwa ku mwalimu munene we skuru yo asoko koli abobe akwa aborkiwa ba grade 10 nigo bono mwalimu moya abekirwe abese mwanchito moligeria turatiga chinkwana cyabete kigo kwanwa
urukwa Barongo former MCA bomwagam na inde stakeholder ya Yeronge kwa kiralitangania serikali mbia mono sana nga kere Kariuki amo ne timu yaye Kariuki yogale TSC Regional Kisumu nga kero mu DC oicho Nyamira North nga kere timu yons ya Nyamira ya education nga mbia mono sana asebiriro biribye ito na abegete na ende bakabigwa asokurusho mwalimu uri Yeronge secondary bono chire skuru yeito yairane nomo omwalimu oikiro olomo ngaini omwalimu ogwete abana asarwete omwalimu mukaye principal oikire rigonko bori abantu baminto bonsi bekenyoro Yeronge nando nsigusi bari konyara batwarro bwoba igoro yeskuru Yeronge DP inga Yeronge bono yabere biya baire ni abano igoto kubori nga abana batayaliswe koirana Yeronge yabere very good school now uno mu principal agete yonkwa kirana inde omo chairman o POC Dr. Tisonga ono monto mongaini bono nkobekale school proper school yabere proper abana bairane yonkorengelinga abantu baitabararya mwensi muna mwabigeta manganaya na kire kyobisi kyonsi na boretie omwarimu imbi agenda oyo chire no mwarimu mukaya abe supported fully abana baito bairane school ya Yeronge era ne status yarenge na endebe school eremo kera kanto kanyete school ya Yeronge nero eba among the national schools school kanye yagura sengenjo ya leadership ya principal alenge micromanager buyeka nere principal nere cashier nere kregento abaona barimu bara okra kendi jon star ko manager ariko ja saine o ranchi sa sta o chire wana school kanye yakure lakini bora tubwate principal go kasa 12 naende toko sabanga board of management emwaka chiri nyomberi ya ebo seri innovative very fast the principal menye megali omo principal no mosamo ke ngome kya school eri itokoba a very good school kya garanto bwata matumaini nga Yeronge kanero ye koba buna kebirigo ebe national school Majito Morieriana kubwatikana no komentekana kugusamba which school ime Kenya bono nigo kuborirwa kwarure gochiasa Bible amona abana babe na kubasemia amo ibanyara bagutwara chimbwa chingia chinga kiboigo abana bari ashinka chiabo nigo muwakiri George Morara Nerio kurukwanga naboigo engineer Richard Mwebi batebire buna nerebya richibuli kirano koligwa kokora omuchando which school kusambwa Ngwega twarorire yate kokia abana bechi school mono echi chikoro kwa chi junior secondary gose chi secondary school chinkoro abana abamurasa abanyaroka bako twaro obororo bwagerire bachire egetambokero yo gusamba chi school ogosaria amaria ye school naande gokore bintu bire maminja yeri chiko lakini rende kero to kurigereria gose twari ngoria na wancherana na ngai nkikegerete to ikire chinga kiechi cha okorore giatekeke kia abana ko twara obororo na gosarie bintu igo turaro tote kuruna ekatiba ya Kenya ya 2010 ase ekepengele kia article 29 ne kanete na monto tayo oyo romo nene gosomoke umumuraso moiseke umugaka somongina o takeire goteswa osewakwa osokora rukende gyonsikere mamincha ya o gotaka kwaye abana babo ichimbu cheto abana bakorenchera mandamana okoruna abantu bali barabanene ose chimbu chiri cheto cy'abantu abanene na chichi abana baitu baegeire na boro bachakire bochitumia oike mechanism ebekwe yokomeki abana bamanye basomi guna abaiboli na bali abalende babo n'abalimu buna mwana onde bwensora usikane na gento kene gyonsi gyo usikana no busalia mali obusamba ogotagora ogoita abana bande ta konyora ibaga ase gochimotwe ayokolikwega abaiboli abalimu na bali abange bare abana barense yeto tuire chinga kichinyenge komanya mahitaji aya abana abalimu abakoinisa iti abana oise kurigere jiskuru na kore analysis kurwe kesi ke kyabete njoma nyene
onyengo kora investigation nama ya magoso ingie ke bano muro komeni bago to tevinga batumire abadisia abachunguza ingi baguchunguza tobwate chikiribu CCTV eorogetune bintu bire na bana batabwatie discipline kurunyomba abaibuli amangalanya bwata biya abana bainonya muri ko baje discipline bagende sukuru batagete bayebereriwe abana tigabayetirigwe hardship sukuru jetonji bwate mechando nemechande ye problem yanene leadership abaibuli n'abarimu bako inside chipolisi onajiro chinjiro chinchinga abaibi bayibire chibesti sukuru batari kogora none ndagerengiya abana bakolia nonye n'abarimu bako yebwe teri kere chimbongi chioka chipolisi bojiri nane metisano na inu mutakire kubwatu mube kwese Mwanchu muligili chetri chitaika isano maiga ense yamo yabono mambia kwemanyiria mange korwa sechi county ya nene moino cheito chia Gusii Kisii na Nyamira na boigo korwa sense ito ya Kenya Diana semambia bone gento naro lire kegendete soro gongor wonsi rwa Gusii kelinga obulendi go kwana rubule unakwara korwa se county nuburai bali bachikuligie birogo biyo chikoba bakora aba Kenya asentunde yo mwaka w'ikirubera 2027 na barongwe chabira bali bagendete gukwana n'abananchi na bali babo babegetese ground bagateba bagendete gukwana chi agenda chiabo tumira ni ground bateba tumirane alinka tukwada aigane Soko TV mwancho muligeli gukiraga butu tete korati mukasi ni tukwirana ensemo ye chigazeti ilitukumanya yale ase chigazeti Soko TV uboroso bw'umugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gosenga kiyobokendu tawe chaneka Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke
au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Obulimira bw'essiro ly'obunda bwense kuleta linchiro ndio sura kurubulimi obyoke enyore libaga lya bene kwaibwa migirio chisemi nobosemya igiro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete ntera lya maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamaragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomoro bere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomuguse. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotifero po ngoira samago wani kamanya gutokanga na twali robo ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bwomuguse. Eye Yensoko TV oboroso bwomuguse. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kuleta linchiro ndio sura kurubulimi obyoke enyore libaga lya bene kwaibwa migirio chisemi nobosemya igiro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obulimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete ntera lya maraba ekonete konya kukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamaragoba weka chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero ture semia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine
asomoro buri bubori mino butugi ime Yensoko TV oboroso bw'umuguse. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririye imena isiko yagusi nagusanga nabayaeteire nabakuyaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondifera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali robo ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'umuguse. Eye Yensoko TV oboroso bw'umuguse. Manjito mulgeria asentunde yende nigotoko so asense mu kigaseti na turakumanyanga ninki kerikera kigaseti na yunyare go kwemanya aliagendete kwene kihwa kole na sponi go manjito mulgeria hoyo mito Innocent nigara kumanya ali ada kigaseti chonsi tora chaga kuya kwanira asobwagara kigaseti chito kurende nkura kumanyanga asoko boko kwane nigombwa tegazeti kurukwanga The Daily Nation manjito mulgeria ngagitenga kwandabiro wekira boniga ne gazeti ya The Daily Nation erombata soko kwane norochina ligente kwanira buna abarai baito balitochorete kuri semo a bono batari koiwera ali chiko liye kigambero gusenachi eliye kurwa sekigambero mbabegete kibice cyagaga gwo manchito murigeria nichiko nyakingo gotebyanga ninke ke batari koigwera tobwategaiga omo waziri bw'abacheno Aden Duale ubweke ganja John Mbadi na boigo Anton General Dorcas Oduo oyo Defense Secretary Patrick Mariru na boigo twato yo Forest yo kurokwanga Gidonga Mugambi na boigo Inspector General bw'abanyanyimbo Douglas Kanja buna batari kubwatiri chiko mwanchito muriera usena chiko rukurwa sekigambero kigoro nchikumanya asobwagare na boigo nkwanira baligoro yo morai bwense Moske William Samoei Rutoga wa Sirigoro igoro mwanchito mulgeria karabari ngasi nyumba yoborai twaroche na kwanete igoro gyabasaye gose abantu bari basireti amagimabo wetera asokorobekana kwalenge meya ya Kenya uchakiro mwaka 2024 weka omwaka 2025 mwanchito mulgeria bono nigo babete bagotebanga buri tkurigoro abantu abo banyalite bagusibiya amagimabo bande kunyora chingoma chintindi bayitaneti erweyemo bono nigo barachikonyala gintu kekorwa compensation ichikote yasobwagaringa kibasi chiko chikobwatu ko mwanchito mulgeria nirengecho na nirenga bali basete amagimabo banyara baranyara bakonyora nabigo mwanchito mulgeria bali babete bakonyora chingoma chintindi nichikote yasobwagale kibasi banyanyare bakonyora chiamati chiasiriti abamwe abo boigo nchikote yasobwagalinga nichibasirenga chiribaganiri konyora kuri no mwanchito mulgeria egera tugukwanira ali agendete kwene kiwemensi ya Kenya bonoro botiroro rondolinga ensi ya Israel nero nigo ya kanire abana inchikurwa sensi ya Kenya goikanana ro mwanchito mulgeria twaroche ensemere usense ya Uganda jasigete eboda yaye nenseri ya DRC egotebanga tetagitibaruire kuruoro gose bantu kuruense ya Uganda kwikirana sense media ya DRC kiagera uroire bolia bwa Ebola nigo bogenderete kuranda asenseri ya DRC manchito mulgeria igongane enseri ya Israel ya kanire tawatebanga ban ayo mtuino central ya sobagare
nero nigo yakanire abarai usaba nanchi kurwa sinsi ya Kenya kugenda aschinsemo chirio mwanchi tomulira chese ya Israel kiribago tebanga nonye ni chisemo chia Middle East chonsi wa Kenya tubaganiri gosoro nario maitenga chisemo chiria chia Middle East chigendera toro nande na mangagende tumwanchi tomulira kolene wetira se Ministry ya Foreign Affairs kwa gulenga mo Kenya tayo bono rachi wancherwa asoense media Israeli kiagera nigo bono bakwamininga orwere bwa Ebola wetira se eke Rwanda kirikiare kobeko gose e facility rio mwanchi tomulira yakobekwa sinsemo chire tiala ekipya n'abananchi bagakana lichigo lyabo ndi achigotegerwa gusoko na chakwabo ngo achigotegerwa bono nigo batachi konyara bawikirana kore no mto Innocent tiagote kuru asiga setino mwanchi tomulira inara gotebirine ya The Daily Nation wakwanire goro ya The Daily Nation Diana ekira nkurigereria ase gazeti ya The Daily Nation muna watebense ya Israel na kwenye asikirira abantu bonse bakurwa sense ya Kenya na sense ya Uganda naro chimagoro bambato mete alert bagatebanga Kenya na Uganda bayirusiria sedist yeyu kurende tutaite kurigereria ina mangana ibo balozi unagendrete na namono mwancho murigereria soko bako kwa nego mbwate chigazeti bere ni mbwate gazeti ya The Standard yesemambe ya bono eito chikoba to kurigereria nabo igo ni mbwate gazeti ya The Star yesemambe ya bone echo negati ye chigazeti chirito chikoba to kurigereria kurenda sobwango Diana ntagetendigere liga iga nindoche court orders don't matter to them bagotebanga ogochika kurwa sebigambiro tikoriko bako baletera kende gionsi mbale kogoseka mbale bya bako bago kwanira umwancho muligereri igaiga nindocho mwaton general nindoche John Mbadi nindoche gaigo muwaziri Nduwale nabo igo nindoche Raymond Omolo nindoche Douglas Kanja nabando mwancho muligereri aba nigo babekire bagotebekananga na bayigo gochika kurwa seke gambiro kuganeti bakole bibere gose bitatu bitakere kurwa seke gambiro tibaliko bakogoseka igaiga ngo kwana tolechi billion ibero mwanchu muligereri chiabere chigo chikoba chigo chikobekwa chichigwakana bali bakonyara koba bakobwata nigo mwanchu muligereri ne chisegi chiri chiabete ne no bali banyarta koba bagosiri ugima bwabo na bali banyarta koba bagotune chingoma engakyo korobekana kwarenge sense ya Kenya ya niga korekana teli tukoligoro ekero muraibwense abete gakora chisemo ibere echichenyarta koba chigo kwanera ngakibachi koba bakorwa ogo konya gochia ase chia matechiria chia siritie abanchu babo nabo igo bali batigere tuchingoma twaroche igoro Buru Odinga Diana kale ase state house atebetenga tinarangire tigwa senchira yobo ikira nukolene na ikiranire na ikiranete na bali ko bagago kwana ayuna yale ase gazeti ya The Daily Nation Diana chiko bagago tebia ase gazeti ya The Standard yesemambi abono mwancho muligererie nganero renene nigoro yegetigi ya Jomo Kenyatta International Airport igwa JKI asibona bagukwanira igoro yeji billion chimi isato 50 ibere na isano ichibagotebanga okubwatera nokwo nabo igo kwanyara ko bagokwana nogochia aso mungwano yomo uyuru muiborwa bwense ya Zimbabwe asama tukabwa ngobere gakororekana gakogenda ase obo inyumba yobora ibwense na namono aso mura ibwense amenyete Dr. William Ruto nabo ligereti buna babere bagokwana ni abwakorunga chifayo bagotebanga nero irwe etenda gose konda yo chikoba gakorangi getikia Jomo Kenyatta International Airport Kenyare koba gakorerwa ogokinigwa ebirengo biyaye aswa chikoba gakorosia asechindege chiko nyara koba chiko iruka kurwa nabo igo mwancho muligereri na koranga ningi kilikero kolende botutu kanumbororo kolengana ni gazeti ya The Standard yesbako bago kwanera igoro yo mungwano yo na namono bagotebo bwamatebwaye na sabiri gagotacha ngikilikie koba ke koboro twarocha dani yarenge ase uchikorosige tiki ya Jomo Kenyatta International Airport nabono iga gazeti ya The Standard kolengana na kilibago tebanga nelinga na libwa tobolito mono nigo bago tebo mungwano yo okorukunga wikinel chivayo ole omuiborwa bwense ya Zimbabwe nero irwe etende kolende swago teba sabotacha binto binde byonsi pipe ko bibyo tutukanu obokurumi gochinde ko banga watebingige ko bagego kwanerwa ase gazeti ya The Standard tokwenda Taifa Leo mulembe yapiganiwa mwancho muligereri aigango kwana bale igoro yegesa kukia abaluya na namona swakale ko babago tebanga bono nigegendete ko bagekurwanira n'ichinse mu birense mintangani neyo muraibwense Dr. William Ruto ase achorete omonogeri bwe bunge okorukwanga Moses Masika wetangula nabo igontoro chumu waziri bwamangana y'ichinse chisco ase lieta Musalia Mudavadi asensemo ya kabere toro chumu raibwe kiamagia DCP Rigathi Gachagua ase eikie yiga mwancho muligereri buna yacha gitekuru weekend yelini gabeire asensemo ya Western gose sensemo ya Bosongo ya Kenya ekibako bakurwanira ro mwancho muligereri no koliginga
banyorire bali bakobabwatesia se egangelia ya kera chinsemo chiri chikoba chikoligia oburai bwense nabo gonyara ko bagokoligereri na kumanyanga ningi kere ase gazeti ya Taifa Leo tokogenda ase gazeti ya The People Daily esemambia bono gokwa na bare igoro yegitabo se enchera murai bwense agendete ko bagakogosoria chikadi chia echo chikoba gakoranga ngonyara ko bagakoira na CBC mwaka bw'ikirubere 2025 na ibere gaiga gokwa na bare Ruto's 2027 playbook the political power of state funds asichibese chiri chikale ko bachiko tebeka no mwanchu muligereri chikorwa ase ABC yo murai bwense chianyara ko bachiko genda saba na inchi munenchere ya moyo koranga ngoira nale ase ABC chibese chibekire gaiga mwanchu muligereri chiriba kwa na chia hustler fund egatie chibese chiri chiabere chikwana no chia asaba na inchi gokwana bale mwanchu muligereri ekegancha kelina kero kyo kialeta tu kyo korwa chibese chianyota nenchira yokwana na chinyomba chiria abantu bachikoba bakomenya chiamaguli ense togo cha ase gazeti ya Business Daily nigo bagokwanera bono ebenkienene yense nigo yanyara koba gegotuguterare Kenya ogosaba kwaye wokoyego chibese chiogokorera amatumisi ya liabwanga gurunga merchants loan nigo bone benki yense ya kanire ngate chikoba kekoa ense ya Kenya bokonyo bwo ine gazeti ya Business Daily tokwenda ase gazeti ya The Citizen wancho muligeli kurwa asense ya Tanzania bagoteba MPs sound alarm over growing budget risks asense ya Tanzania nero abajumbe kurworo nigo babere bakurwa okogosereria asekiri bagoteba nga budget yaba yekubekwa busyo bwe bunge nigo bone chikoba gekoreta omuchando monene gocha asaba na inchi Daily Monitor kurwa asense ya Buganda mwancho muligeli asemambia bono bakobolinga where is the law lichikonga iriberete se ya Buganda na barabungo babali bagokwanera igoro yoboene bwa mwanya bantu buna bokale koba bogotinye ligunse na mono eserikali ya NRM igikoragwa no mweshimiwa Yoweri Kaguta Museveni nero nebekira maiso asbako bakobolia abali babeire bakororekana bakwamiria eserikali yo na mono bali bakubwatani wanensemelia Bobi Wine asbako boli gunga abande nigo bagosibwa bataliko bakoigorerwa abande nigo babolete bono nkoboli balenga lichiko ngairire twakoire siko yechi mbago chiense ya Kenya mwancho muligeli ase kwabere gukoligereria mwana inchi nero kurwa sense ya Tanzania gebwata magana buna litwara alinge The Citizen nigo actually bakolete translation yaswate ba wabunge wagusa matobo ya bajeti mwancho muligeli asbaka bago kwanera igoro ye budget ya ense ya Tanzania asbaka bago tebanga nero teli ase enchiri bago tebe go chikobage kogero ubukimba bogo konga dayano ise koligereria Tanzania semambia bono ne budget ya bago kwanera Kenya gaiganto inkonto ndete ko ikwanera na barunga te balenga ebintu nigo bire bikongo kero kuligelia se gazeti chonsi pia semambia bono kuma chikire ko bachiko genda sobwamo ase gazeti ya The Standard na The Daily Nation buchonsi pia kero kuligelia nchibwate malieta ya bajumbe na bande baraba waziri bali na bakora kende bataliko bagukunu andamono state officers ase gazeti ya The Standard narora chibicha chia Dendwale na Rajoni Mbadi na Ropio Wandai abunegatia bali bataliko bagukunu ne gazeti ya The Daily Nation na boro chebegetega igase front page koko genda ase gazeti ya The Standard ya numanyetenga Braz metu arobotu kibuaye enyaleko bagego sokia mwancho muligeli gato chake asengoligelia ya sobwango ase gazeti ya The Standard yesbago kwanera lingana limwamulire nga the government go serikali nigo bono yarure tenda yechi billion chimisato 50 nebere na isano gochia aso kwagacha na kugaleya egeti ya Jomo Kenyatta International Airport mwancho muligeli asbago teba bono omokolie umunyabiasara asilita Wikinel Jivayo oyoro muiborwa bwense ya Zimbabwe asbago teba samatukabu wango ase serikali yo murai bwense Dr. William Ruto taliyo mogeni asokorolekana ase State House nigo bako bago kwanera nigo bono mwancho muligeli aberiga ko wetende yo achikobaga koregeti chikobaga korosi kurende ekera ayachire no batebanga nigo bakurwa sobo tutukano bwa dani nabono kubeko bututukano banene asbaga teba samatukabu wango Chivayo niga aberiga korolekana gagoika ase eobisi murai bwense nabo igo asbaga tebanga esikeli yago chikobaga kubwaterana ne chikambani chinde kurwa asense ya China libanyara ko bakoranga bagachire egetie kyo na koranga bakero bakegaleri kurendo mwanchu muligeli bateba okoena na wetende eyo nigo kogenda tekoleta mabolia manene nabone mwanchu muligeli asbaga tebanga
omonto bwato bututukanu bunobu ekera koegwa e project yense konyara koba gakuyaga chumugano ole sepeji yakane na ndamono mwancho muligerelia sengo koira sobwango ndigerelie peji yakane elitonyara koba tokoranga ninki akobaga gukwanerwa jivayo gaiga niga kobaga gukwanerwa se amangana mange ali akobaga kurwana naro ase obugima bwaye kubwatekana chitenda berga ko umwaka bwechirwinye niga betega kubwatwa asa gotebekana niga nyarite koba gakokora ubulimo na konyara koba gakura company ya mumwancho muligereri chirand ichi nichibesiri chikoba chigotumika sense ya South Africa bagoteba chire gwetania chiribu chimisano isato 50 bagoteba anyarite koba gago kutumika chibese chyo na kanyara koba gago sibuga asige sibu myaka 3 na namono asechere kurunga chikurubi maximum security prison mwaka wechiri bubere na 15 company yaye ekurukwina Intratech yuere kurwa asense ya Zimbabwe nigo yanyaltuko bagi kubwatanigwa nande na Wikinel chivayo ya twe tenda nerba teba yarenge ye $1 mia ya mo 52 milioni mia ya 52 asbago teba nigo yarenge chikobage kwagacha ekewande kemukial chikobage koligelinga kibako nyarakoba bakoena na chisola gochia ase enseme kurukunga wanda kulendo mwanchu muligerli obotutukana bogasokoro nagaiga mwanchu mulingo kwana bale company yaye kuruku Intertech niga mwanchu muligerli asama tukabwango yaberege kubwata nigunebi nebinge kentoge koboli gugaiga nkelinga ngakia chikobaga kwaegwa a project na namono chi company kurwa sense ya China chiyo chikoba chikobe kworo ase company yego chikobage go kwaneru mwanchu muligerli ne company bono eretre bosiga ige kurukunga IMC iyo chikoba kegotumika asobwa gachi bwegetiekyo na nigo bagoteba ense ya Kenya niyo chikoba yekorwe tania chi billion chimisato 55 isekoligereri gabu Diana egetigia Jomo Kenyatta International Airport na ndekia letre scandal ende ase emambia bono igo ekera tugukwa no mungwano yichivayo bunatumuligeretia kerachite kagerete na ndi gazeti nchi ya moro geti bari koboli mbia mboncho lili kosembwa matikia bwate no murai bwense finally gazeti ya The Standard ya tele narochiboigo ekana kurigeni omugano Innocent naroche ekero egatia bara imense ya Kenya ntitinde be murai bwense bweka naroche gatia bara imense ya Kenya litukurigoro ngo gikerwa barengi sana bagotebanga chivayo yo nabwate ekebanda ginsi ya Kenya ne passport gonga ebe uchire totebe una Israel unaboni usuchira America e passport yo gonyora kubwatuka ne yigensi ya Kenya stubigo naroche gati y'abananchi kurwa babwatirane tikuno mugano yo kurwa sense ya Somali Sudani no ine chinse chinde chijitu bwati twetana ine bagotebanga bangi babo nigo babwate CID chiri chia Kenya jifayo obotutukana mbororo na namono mwancho muligana bakonyora libagesomere ekeraso etega igana bonaroche buna yachagete chibichanchi asogete na dese chigazeti chonse no The Standard Daily Nation gekakwanera igoro yo omungwano bagoteba sagota chobunyansi bwaye nigo boru bututukana ubuka igo batebanga amaitamanga mangas yo mtandao system ande ne chikonda chiyokoewa chi project chine ne chibes chinyinge use kuligeli chi energy billion chimisato 55 chibes chinyinge sana 375 billion chikobwatanigwa ne project yo achikoba kawo korantagete ototebya aba batalikoba bagokunwa ne kegambiro mbare byaba na kera bakwa uguchika mbalikoba bagokobwati kera toko bakwanira aba Innocent yo maite boigontu bwata abantu baria tumenyete na barobo kero bakogosiro kubatebinga mimi nenda kwa polisi au batebinga minyoka utarayikororo esiminakire no manyete incheningo ko bana kera tuko bakwanira abarayaba oigase ibinyoro byeito tubwata abantu bunabo mbaroro bagotebinga yegenda bwo mu chief utarayikona natanganira nana bwo ikoro bwatu na mine okay kore ndo mwanchito murigeria tugo cha sorobotioro aiganigo bagokwanira igoro yabo wasiri na baigabarayi baria bakogenda mutuno nyenekere konyoranga ekigambiro kyarure enachiaje nagotebe ntubwate omorai gusomo waziri bwabachenu Adendware aiganigo bagokwanira igoro yo bwagachi boria bwensemeria Ebola alias ensemo ya la equipe mwanchito muria togotebanga ne facility use enseme gotengo use kubekwa kando
eri bakikonyara bakubeka abaroire bali kurwase ekisemo abaranyo n'obureri bwa Ebola kurende twatebetenga keri abana inchi bari kurwani mono mwanchito mulgerira n'abaroire balia ba America kurende bagatebanga nonye ena chiarwe twene kigambero banyale bagotenyo bwagachiwe we facility eyo aden duare nigachite motunanda gatebanga titoganeiri go consult go se kwanchira abana inchi bana n'ibirengero byabo tumai kwagacha e facility eyo machito mulgerira nguchino wote yasubwagale boigo bagotebaga iga treasury bagotebo muwaziri secretary John Mbadi hoyo tenete kigancho mwanchito mulgerira nera gotebanga egati yarba gukwanira nubwo kolenta kuo mochere imensi ya Kenya nabigo kubwatko ko mochere gucyase cyisiko agaba gotebanga nigo ensi ya Kenya gendete kurwanira buna iranyorege kurenda ebinto biri bikorwa imensi ya Kenya ucisiko angemono omochere nabuyogo biriya bikoro kurwa cyisemo kiriya cy'insi cyisiko nande biri mensi ya Kenya ukwanira bali boygo Attorney General Dorcas Oduor oyunere onyaletega kubwatirani wano bwagachibolia wensemeria Ebola mwanchito muri ya cyisemo cyala ikibya kurende kingo swaga igesa kukonye twagotebyo mugano oyo ase gazeti ya Today Nation page ya 4 page ya 5 nero bwato mugano oyo ase obwagale wagotebaga igo mwanchito muri geria maiga yogo choroko muraibwense omoske William Samuel Tasomwako 2022 osoa ase serikali nigatebetenga egento ekenara bega kubwatia neri chiko buna ebigambero birabe bikurwe na chiabo nabigo kubwati richiko ya serikali kole no mwanchito moligeria bagotebaga igabutambe ichikerio tirarabwatiwa nabigo nonye nababwatani baiti baraba bakoli bwati bagoteba bona se miaka ene nigo ekambero kyabirige kurwe na chiaye kolende egatia barayi nigo barorire kanire ngati bari kubwatia ena chiyo nigo bago chimutu bakora ebintu byabo babwatirane tiga igo mwanchito muri abana nagotebiri cabinet secretary oyutogotebanga no mowaziri wa wachono Aden Duare aiga nigo bago kwanira bayigo principal secretaries police officers abarabanyanyimbo nabige gatia barayi bagotebanga bono nigo omubaro bwabali batari kubwatiri chiko ogendete comment kana na ensemo yabo n'ababwatani gose bali barasensemo ya serikali bagateba mwanchito mulgeria boigo igoro yobwagachibwe airstrip asinsemo chiria egane airstrip asinsemo chirio mwanchito mulgeria chia ensemo y'abanyama asibakobera gusoro sana oromo gaigo mwanchito mulgeria bagokwanira airstrip yogane iri kwagachwa kurende bagatebe gazeti ya Today Nation muna yegetoro kanyara kego sanga nomo obisaute nirete nseme yu ya forest yose mwanjito muri amna gutebyo rusano ro ime ya mero nigo abetika gotebanga airstrip yo nigera konya abantu ba Mount Kenya nabayigo bari abarabe bagwikirana ase orosano ro korino mwanjito muri ukwanira bari igoro ye ibintu biri bitwetana ine igoro buna egati abarayi bali bali tenetasiyo nseme cyo bagenderete kuira mali mayo awotebanga na serikali nabige bintu biri bakwagacha nigo birakonye abananchi nabo gwesomera asubwagale bagongo kwanira bari igoro ya Douglas Kanja bagotebanga ere ama muchonsi abereka gotebwa igoro y'abanyanyimbo nigo atari koira getambukiro kende gyonsi abantu buna babiri bagusiria magimabo buna abantu babiri bagocherwa nonye nasikanisa n'ichinsemo mono mucho Nairobi mwanchito Mulgeria bagotega banga wikira boniga etambukiro nkiyo kende gyonsi kyanyarike koirwa kolende ekigambero keroge kurugo chika kwabo boigo tikeri konyarage kubwatwo mwanchito Mulgeria kagetumugano yo mito Innocent nabo Mulgeria wesomera subwagale gentu bagokwanira gaiga nigati yabarayi abuna gotebya batari kubwatira chiko barabu mbali gokunwa no balese gazeti ya The Standard page ya Kianda nabo konyora bagurunga The Untouchables bagoteba nigo bale ase wizara na namono buna gwateba na arega igukurunga Julius Bitok nigo konyare ase wizara y'isemi nabo igobono nigaire ase wizara ya mangana immigration kagirete opio Wandai no arega iga umwaziri bwa mangana y'ekinguru cyomulero nabo igo yande bune ense ya Kenya konyara kwaba yekwegendereria John Badi oteneteke ganche giense Kipchumba Murkomen Hassan Joho na William Kabogo aba nigo bagukwanirwa na yakira bagukwanirwa
obututukanu bwabikwa ase chiabisi chiabo mwancho muligena bwesomera ase page ya kianda nabo igonoro umugano monene ase gazeti ya The Daily Nation muna Diana gotebiri umugano nore gaiga ase page ya gatano gatatu gukwanira lituko igoro ekera umurai bwense anyartu kabaga kumirana no mona chebina omonene Martha Koome nabarayikorwa sense melia yekiama kya ODM bakoragwa no Oburu Odinga nabo igo omunachi monogeli bwe bunge nene Moses Masika Wetangula na baraibande na nemono mokonyi bumurai bwense babwa torboti ruliro gotebekana ruchikoranga ki serikali ya Kenya eyo chikobake gwakana abantu banyartukoba bakonyora omuchando chingaki chichisegi chiria gose chingaki chokorobekana tali chisegi omwancho muligeri nasabire kwabera chingaki chokorobekana kolia kwa kolekana tasensi ya Kenya mwaka bw'ikirubere 2024 ekera basayi ba gens bachita se chibara chiamate chinyinge nigo chigendete ko bachikolera abancho babo abali babete bagosirio obugima bwabo nabandekera bwikira boniga bagendete kuboro mwancho muligereri nabo konyara ko bakugwesomera ororenga ningi kelkeroro kulende ngana yabetege gukwano litukuliegoro muraibwense nigatebete nga ogwakano kogose ebese tochiko batokorwa gochiase chiamatechi titakiri ko bage koligereri gunga nigo togotaite korwa chibese na korwa ngenchira twanchira ni lichi kolibunu kulende nenchira yamo togotebyanga bali batenete koligereria amachiko yense ya Kenya ngo bali gakobwatigwa asenchire bwekene Diana litukuligoro billions chibese chichiko bachikobekwa chichiko bachigwakanwa bali basireti ubwima bwabo nabo igo bali banya ko babagosiria abanchu babo chinga kichiria cyokorobekana gwa genzi na bali babwetigarite ne chingoma chintindi kulende gento bagukwanira no kubara kwa abantu bande bali batayoro tageto mo director ito aratobekera chinkwana cyabete chigokwanura itukoligoro igoro ntwaro cyo Oburu Odinga na kwanetase omoyego yo nabo igototegerere enkwana yo muraibwense Dr. William Ruto asenera betega gukwana litukoligoro kubwatekana nokorwa obokonyo bwogose okwana chibese cyo asakale gotebanga lichi kolirorio lazima libuatwe taliri chikobali koligereri gunga litigubo na maine innocent como director itako na kuyarigani kubeke kiripu ekyo ndo chigagane chi bilioni 2 nabaige sauri atebirenga kiripu ekinkere tayare tigaturake wo mwanchito muriye tumakwirana ndagotebi gati chibese cyuna cyabete gusubina chigo cya kunyara chikobagwa. This framework represents a major milestone in protecting the rights of those harmed during protests, advancing social reconciliation, providing redress for victims, and strengthening our democracy. As a demonstration of our commitment, we have already allocated Kenya shillings 2 billion towards compensation and reparation for those who have suffered verified harm arising from protests and unrest, including affected families, injured citizens, businesses lost, and law enforcement officers injured in the course of their duties. But let me be clear. This is, as has been said by many, the beginning of the journey, not the end. Let me also be clear about what these payments are and what they are not. They are not the price of life, of pain, or of loss. No amount of money could ever be. The Kenya shillings 2 billion we have committed cannot replace a son or a daughter. It cannot restore years and lot of trauma. It cannot fully compensate a family, a trader, or a community for all that has been taken away from them. What it does represent is the state's acknowledgement that harm occurred, that victims matter, and that a nation heals by tending to its wounds rather than pretending they do not exist. Nor is this redress a reward for violence, looting, criminality, or unlawful conduct. Neither should it be understood
as a license for disorder on one hand, or excesses and violations of rights on the other. It is redress for harm suffered by citizens, an affirmation that the rule of law applies equally to everyone. Some notice to police 5 days before. Just notice, not apply for permit. You give them notice and they provide you with the security, and you state exactly from where you want to demonstrate up to where, from what time to what time, so that security can be provided for you to do demonstrations. I thought there was something like that, but if it is not there, then let us expeditiously establish one so that we can have a law which guides demonstrations so that Kenyans can demonstrate peacefully without being disturbed and being protected by their own police, because they are the ones who pay the police. Let Kenyans pay the police who protect them, not the police who kill them. Because if you use a bullet, that bullet is bought by the Mwananchi you are killing. So we should not allow that situation where our own bullets are used to fight, to kill our people. And let Kenyans know that when you go to demonstrate peacefully, you don't carry a machete, you don't carry a stone, and you don't carry any weapon at all. You just go to demonstrate. And if you see anybody carrying a knife or carrying a stone, you know that that is a goon. And those goons are not few. There are very many. Almost every politician is nowadays recruiting a goon to go and disrupt functions. I think that's the nature of goonism, where you have goons who are for hire by everybody. They are hired by both sides. This one hires them today, tomorrow you go and hire them and you pay them and they come, and that's nature of goonism. We as leaders should take care. We must make sure that that culture is stopped completely from our country. Omulgeria oyuno kwana yomrai wense kwa igure ne yoboro dinga kirabago kwanira igoro yoko bwatuko kuwechwese cyotote bangane cy'abantu bari banyoto cingoma cintindi bari basiritia magimabo cinga cyokoro bikana imeyense ya Kenya tianara gotebia Innocent ase gazeti yembabegete buna cywese ikigo cy'ikunyara ciko bagwa bagotebanga bari banyorete shooting bagakwama bakanyora cingoma cintindi abange babagasire mu gimabo cinga cyokorobekana ningo barayegu bilioni was milioni ibere 2,500,000 tenye kwa na segesongo nabayigo barigo ikiraboni ga bataranyo bataratoka bosebanya ati bagusira sinjira kigo tutuka na ikiraboni ga bataranyoru na kabarato ke medical expenses cyabono kirega which 1,500,000 bagomba kwanete igoro ya injuries bali banyora tumwanchito muri cingoma cintindi babegete chibese bakwego na bagomba medical expenses cyaboni go bakwego milioni yemo moderate barbanya moderate physical injuries pata umiete mono manchito murgera kini bagende tukonyorobo gwenya nigo bakwego 500,000 na bayigo minor physical injury chiri chikoroleka no manchito murgiria kitari chime mono nigo barachikwego 50,000 each na bayigo banyora medical expenses cyabo bari banyorete bakobwatwa na bayigo kobekwa sekigambero ngo barachikwego 50,000 bari bayigo banyarte bagoitwa bakaba bakogenda through tumete bina Innocent atebe toja ogosumbuliwa basabanyate kwa bagochandwa bakabekwa nonyene se bigambero bakandi bakabekwa sa miniese ebitaseni by'abanyanyimbo abandi bakabogolikwa kurwa se kibara bakagenda bagasiekerwe nyumba mata abantu mbasiekeretu twaro cyabande bagasokana no mochori urwe katuni ngwaro cyebuna aregoteba use balitogoteba nga bagachora ebyengere
ntwaroche abande bagosoka bagoteba ng'a kiarenge igo na bagoteba ng'a kiro muntu na ile package yaye chimilioni 2 chimilioni 2 bachikwayo okay baigo abakwaneta mangana bali babete assaulted na bari 2 million baigo bali banyorete tugukwanira igoro ya bari banyarete bakwengerwa bakaba boiga assaulted ngo bari 750,000 na bali basireti ebinto byabo byo boncholeria 100,000 akero gukwana Diana igoro yo chikoba bakoruchi bese chigo chia ase bali banyorete umuchando osichia mate chia sireti abanchu babo igoro ntwaroche ase kigambiro kiombekerie kurigereria obutuki bw'abanyanyimbe mbu yabo ng'a kibaka bakora emirimo yabo gekurunga Independent Police Oversight Authority IPOA bagoteba ng'a ekina kia Rex Masai orenge omutangani goitwase okorobekana kuri ko mwaka w'ikirubere 2024 bagoteba ng'a mbabuga ati obushahidi boisaine kine kenyara ko bagikurusi bwase kigambiro ekera tugukwanira boigo muraibwe nsoteba ng'a yetali enchira twa nyara bateba togoteba ng'a toena nechibese eke asubugi mabuga sirire osasa abantu banyorire chingo machintindi osibale banyare kwa bagochandwa kulinda bateba lichi kuri bali kubwatigwa Rex Masai onye IPOA gegoteba tebwati obushahidi negenteke mokiriyo tiga abakenya na maburi ya mange ekera nonya nabo murugerio yo chikoba gochakiwa nabo igo sense ya Kenya kintu gira orotocha twakwa na Diana na maene chibese nabo chigosoka abantu lendo tebe ya yankia bete kiabete tigango torore tokonyo obantu baje babuga ati bali banyorete umuchanda oboyene banyarete ko bagwitire umuchanda uyu mbaewo onyona nde group ende ngao yakire yairu chibese igo ngagirete ngebyombe BNCP nonye human rights biribikwenere bukwegero bwana bwo mwanya bantu twaroche kiombe kya Law Society of Kenya ase chinga kichinde giatakete kubwatani gwase committee ri ngutokarenga kiri na rifeithio thiambale ngobisi akerusi oro igorende ntwegenete ngamba bwate chi record chindonge nonya abande bali bataikiranete ekera bachiko bakurwa bokonyo bochikoba bakoranga kibwaruru nayo mwancho murigiriri asema mbia bona bogoto ebirengera libya o chi billion echibere chi abekirwe nsemo elichichiko bachiko bwa kurwa bokonyo go chi ase chi amatechiria chi asireti abanchu babo chinga kichokorobekana go mwaka bw'ekirubere 2024 norochenga negentege tambokere kiyago se nga kioro cho mwancho murigiriri nabo ko ebirengera libyago namba ito ye studio gere 0788666663 inere namba ochikoba ko tokwanera ko chaga igase studio Diana ndoche chiaminyokire sana tagete tolo gende umutimo kumusinire kurinde tokoirana kugotebinde nga abarimu gusaba orokia ba ECD kurwase county ya Murang'a iyo koragwa na Irungu Kang'ata ulikuwa rocho goteba nga Mr DJ yo terangule nganchete gwichisemi aba orokia bu nigo bali negento bakogokera nigo bamentirwe enengo yabeli bako bakoewa ase kerengo kie 50 na kianda asemye 59%. Kaitento gani ito endororo. Yeah. Toba basani babo. Timanye tigose abaito bakisi county Nyamira county kila tugose mba mentu chibesa. Na mogoto tebya namba ito studio nere yu tigatwando mutimo kubasini. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi Twaijande kurali uko kwa Sergeant Jane Kezia Kibogo Maroko oyeli talindo manyire buna Jemima OKDF Lanet no mwana nyagusira Wilfred Momanyi Kibogo na Priscilla Nyakirario Momanyi kuweke nyarukia Kiabora Nyakenimo sub location North Mugirango Nyamira County no mongino ye Gibson Mayane Maroko KDF Gilgil ngina Godwill Maroko o Mombasa Cement na Pauline Maroko o Mount Kenya University igali musubati mwabo Pamela Momanyi kutoka Isinya Dorika Momanyi Eldoret nyagusira Sergeant Salome Momanyi Sietinei Joel Moturi Momanyi o USA wakili Job Nyasimi Momanyi mu director Soko TV Nora Momanyi o Nairobi James Ondieki Momanyi wa Autobat muka mumuru mwabo nyagusira Biuta Maroko Mani na nyagusira Pauline Nyabuke Maroko kurweke nyarukia bogwendo kitutu Masaba Nyamira County muanoye nyagusira Nyakango nyagusira Maroko nyagusira Nyasingo Mani Nora Nyakwara Sara Mura Milka na Elizabeth Nyasinga kamati ya Grace Kendeli Karina Masi nyagusira Florence Nyaribo Bestina Ogage
Josephine Ombachi, Janet Ogega, Margaret Omoso, Winnie Maruko na Georgina Maruko. Mukamu murumu abo Kennedy Omani, Wallace Mukwa, Isaac Maruko na boigo Nelson Ombati. Mukoyoye Henry Makori Isinya na boigo Thomas Sietinei KDF Lanet. Ingalingi na moke Celestine, Oroko, Nyangieya, Laban, Martha, Meshak, Miriam, Abigail, Lois, Woma, Linda, Lydia, Nyaribo, Joshua, Nyakango, Nyabwe, Juliet, Mike, Golda, Precious, Brenda, Clinton, Quinton, Nyakerario, Esther, Brian, Ezra, Gilbert, Stacy, Linda Chebet, Kemboi, Sandra Chepchumba, Priscilla, Cynthia, Lisa, Amanda, Amara, Sami na boigo Jabin. N'umwana mumurumu wabanya gusira Nyanchoka Karani, Nyawusira Mabera, Nyawusira Buruchara Kibogo, Nyawusira Kemuma, Obonyo, Nyawusira Nyabonyi, Nyawusira Ogero, Nyawusira Bisieri, Nyawusira Nyaigendia, Nyawusira Ndubi, Bosibori na Nyawusira Babere. N'umuigo Nyaboga, Nyawusira Honorable Nyarangi Moturi, Nyawusira Oyugi, Esther, Hilka, Anne, Nyawusira Agnes, Mary, Jimmy, Honorable Zakari Nyayemi Moturi, Dorcas Moturi, Charles Moturi, Sophie, Nyachae, Grace, Anam, Lucy, Sarah, Pius Ondieki, Margaret, Kennedy Nyachiro, Egatia Bande. Bamu abo Nyomenda, Nyabeta, Nyanga Uburuchara, Menyanya Nyangoto, Nyamusi, Helen, Sese, Martha, Nyagusira Priscilla, Sabina, Richard, Peter Ogero, Salem, Omondi, Kunyango, Kerebi, Mandere, Nyawusira Maganya, Nyawusira Bironga, Nyawusira Nyomenda Kennedy, Moi, Wilson, Judy, Evelyn, Lucina Nyabeta, Mose, John, Pamela, Onyonka, George, Christopher, Christine, Catherine, Agnes, Kerubo, Mary Ndubi, Teresia, Onyangi, Sabina, Nyawusira Priska, Kiriago, Danstan, Samuel, Otori Ndubi, Janet, Emily, Lynette, Edward Ondieki, Kerry, Alan, Moturi, Cindy, Albert, Joshua, Philip, Ondigi Karani, Oyani, abakuru kwa Karani, abakuru kwa Maseru, abakuru kwa Nyabonyi, abakuru kwa Obonyo, abakuru kwa Mabera, abakuru kwa Nyaboga, abakuru kwa Nyarangi, abakuru kwa Mutanya, Egatia Bande. Ugusangiriria nigo korakorekane kitariki 15 cy'umutinyo yo mu mwaka uyu ensemo ya Professional Center Nairobi abo igasenka yaye ensemo ya Lanet Nakuru. Muberoye nigura rusiwe nkendu ya Defense Forces Memorial Hospital Alamisi kitariki 15 cy'umutinyo gatano nomo umwaka uyu iga nakoye nigwa senka yaye ensemo ya Lanet Nakuru ijuma ya kitariki 19 cy'umutinyo gatano nomo ubu mwaka uyu iga okwo nugo kwa twararirie kwa Sergeant Jane Kezia Kibogo Maruko ile tarinde Jemima Kurwensoko TV igo twatumire engora kuchiase amate abayiri n'abasani banyagusira. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Muligari twirane na ndedo cicetire citake 50 na isano na ibire maiga citigarite sato cibe cinsebire semambia bono Diana kera togendete kuligiriria yale se cigazeti nagotebinga abarimu osaboroki bari se county ya Murang'a mpaka mentri cibese na nde natagete ngoma nyumwa nchumuligiriria sobwango nga nigo bono banyare ko bako bumugiro se ikiye mengima kurende egento giakorekana ngelinga nigo bono mugabana bwe county eyo abetega komenta cibese na ekera babete ba komenta cibese ciabo mwancho muligiriri nigo bono bachikoba bakonyora cibese ciko konya
konye umwalimu gosomia ase kerengo kilikia certificate ase skuru kilikia ECD niga wakanu kiribu 15 bire kurinde bono ba mentri chikire kiribu 21 ulioa ule konye ase kerengo kilie ye diploma iga kwa konye siringi kiribu 21 bono omentri chikire kiribu 23 mwancho muligereri na maunchoreri yabere gakorekana ase county yo ya Murang'a negati ya biribire ase gazeti ya The Standard na bugonyara kabago gwesomera na koranga nkikirikirore e budget ya John Mbadi nero nebekire gaiga asa mabolia manene eswaka bagokwanira igoro ye budget yo aswaka bagokwanira nga budget ye bekire bosiga iga nigere enkongu mono na ne mono nige chikoba gekobiko bugima bo chikoba bo comment kanegera tugokwana boigo murai bwekia magia Savina aselieta Jim Wanjigi nere nabetega kurwe birengere biaye na ne mona karorekana komochia nonye nabarai bali kurwa asensemo ya United Opposition asikilia tebetenge kera bagokwanira e budget ye trillion inye ne nugutaisato tibamanyetinga omo Kenya nigagendete gwitira egintu gikuru kwa chibango chiregoro pogima bwendete gokonga tigatore igwe nkwana ya Jim Wanjigi tunyarikaba tukoira no mwanchu muri gitogendera bosyo. I saw a comparative so-called budget you put in the media, the people's budget. I don't know people's budget in which people, because my colleagues, and I will say they are my colleagues because we are in the opposition, called led by Kalonzo Musyoka. They call themselves the United Opposition. Came out with a people's budget. They claim a people's budget. And that people's budget is not too dissimilar to John Bundy's budget. It is about tax, debt, and borrowing. He even proposes the same illegal borrowing, domestic borrowing of 500 billion. Please, Kalonzo Musyoka and my good colleagues, stop letting us down. You're letting us down. Do some basic homework. You cannot continue the same things. You are just doing the same thing as Ruto. There's no difference to what you're proposing. What you're proposing will not change people's lives. Please do some homework and stop letting us down in the opposition. This is not how you're going to conduct the people's affairs, because people are truly in trouble. So, shape up a bit more. And please get that message with the way it deserves, because I mean it with goodwill. I don't mean it in any other way. We are talking about 60 million Kenyans that are having a very hard time. Koigure Diana, Jimmy Wanjigi agatebia Kalonzo Musyoka wa Fred Matiang'i bale ase United Opposition. Ibako gende nchere yemo na serikali. Kera bago propose go sebago teba nga the people's budget ebe chi trillion inye nugutaisato obatebiringa inwe na barabu tofauti teyo. Ase kwa agokwana na ndanda mono nali agokwana rigoro ya makabeso. Gotebale domestic borrowing ogo kabeso ko gwanka agaiga. Agoteba serikali yotebe kabese chi billion chi mikianda. Na the people's budget bago propose go sebago teba barabu o kabesa korabe chi billion chi misano. Igakero kurigirira ibinte kamine bibyo CP liyogiria Jimmy Wanjigi ya chiroro ligo kwadira mangane kamina iyo na ndimona mangane chibesa na roro no anya Tanzania kwa raone kibago kwandanga ababunge bagenda tego tobora tara no Rwanda no Rwanda nakibago abakurigirira kurende asobwange senjo twaligereria mangana mange nindo chega iga ase gazeti ya The Standard kukuwa na bali goro ya serikali ya William Ruto bunegenda tekoba yekurutira aba bali bagoro ngabatureti bese ya kiromutienyi gento batebirenga no murubiri bwo koranga banyare koba bakobabeka asenchira yo kunyara koba bakobakonya kubakira chikura umwaka w'ikirubere 2022 nabo kunyara koba kogosoma mwanchu murigiri ya CPJ 10 ororenga kibakoba bagokwanira kurende asobwange gazeti nera nagotebia The Star igoro yeke ganje kya nyota na kibagokwanira ngakikia onchoire obogima bwa Kenya kurukenyara kwa bagegwasi uri gose bagochaga kwa bakwaye mwanchu muri batebanga niko kyaro siri mireme menge muganore CPG ya kanene ya gatano ase bakaba bagokwanira ngakia basabange banyara kwa bakweroseria ngeli yabo musubati oyo monare gaiga okuru kwa Selitalia ya okuru Gwini Adhiambo nigabwate myaka 29 nigagokora agamenyeta sensemo ya Kondele URC county ya Kisumu
nabo igoni gabwate gioskio koni endagera asa goteba nga gwikira boniga niga koros kwitani chiribusa taseli tuko buno boita ekera onirie endagera na niga nyartiko bagakwa guchibes chirichia nyota nindo chega iga boigo muswati kuru Catherine Odongo nera goteba niga bwate eduka yokoni chianga nera bunagendete ko bagago kwanera nga kichibese chichigendete ko ba chigonchoro bugima bwabo gaigamba begetomo baro buna kire county yabetege kwa guchibes chiaye uligererie sega county ya Nairobi bagoteba nige serikali yarwete gwetani milioni 250 gutenya na chikanyara kwa chikwana no guchia asa abantu chiribu 10 35 na boigo tigandara aligereria se county chinsemo chia Nyamira Kisii Migori nigo bateba chia rwetu milioni 220 nugutaisano na nigo chia nyarata kwa chikwana no guchia sabantu chiribusano isato 53 abantu chiribusano isato chimisano isato ne 20 nabwo abantu babete gusaba sai babete bakwa guchibese cyo na umwancho muri gereriga ngo babari bagokwanira nga kichibese cyo abete chikoyananwa na nintutagete komanya endo igorunga successive stories chibese cya nyota bali mwanya orete chibese cyo nga kyubugima bwino bwabere bogoncholeria yakware gazeti ya The Star yagoteba nga game changer bugima bwonchokire na kurwa ase Nyamira na Kisii nabo igo bali batonchukane chisemo cha Migori abali chiribusano chiribusano isato chimisano isato ne 20 abuna bwa basaye ba tuchibese cyo nabaro banyar kwa bagototebe kurendo munkwa noyomo omuswati yomo gaiga okurunga Kingwa Kamenshu kokwanera aligoro yichibese cyo asagoteba mugano obwe chibese chia nyota nabo konyara kwa bagokurwe segeto kurende nigo chikabaga gotiga basabange na okweumio konge nabo wesomera egazeti ya The Star onyara kwa okoranga ninkike kwa kigokwanerwa Diana ngagirete kurwa senseme iyo egazeti ya The Daily Nation na The Star The Standard na The Star no nareke gabu tage toko lemeganeroro aya nchiboso taite weta igoro innocent aiga se gazeti ya The Daily Nation manchito morire page ya kabere wetera somoro biro mu ya OCBE bono nigo bagotebanga borkiwa nigo barachikunyora certificate ibere certificate ntangani ne ya Kenya Certificate of Secondary Education eyubo guchikunyora school chiabo nabo igo nigo barachikunyora yendo manchito morigeria erie korokia ngana bakonyora okora chigasi no nyene chiamaboko nabo gwesomera asubwagaro manchito morigeria yengwetera ye practical chiribago korasi school chabo nabo gwesomera subagare boiga se gazeti ya The Daily Nation e page ya gatana bichi komyo manchito morigeria wana bagoteba kurwasi semo chiye cha Western e county ya Vihiga Busia Kakamega Bungoma Trans Nzoia ne chisemo chini manchito morigeria gweterera chi kurachiria chire 3.2 million muraibensanya tiga kurusioro bono nigo muraibense nabo igo abarai bali bakwemeria serikali go opposition bagendete kurwanira chikurecho na kwene kebuna ekekabu kyabo kinyare kego ichora kurwasi semi cha Western Kenya manchito morigeria nabo gwesomera sobwagale no muganara se page 10 egazeti ya The Daily Nation waiga se gazeti ya The Daily Nation page 12 yo kwanira igoro jenseri ya Israel buna yatineniri abantu bakorukora sensi ya Kenya nense ya Rwanda kogenda station semecho yengwetira Ministry of Affairs manchito morigeria yechinsemo chiria chia Israel yobatebetenga wetira asokoro bikana kwa kanti minsi ya Kenya nabaigo chinse cyo chikoru East Africa asechikagire go chia gwatekero no robo nigo bono batari gwanche go chikwanchira onde bwensi kurwa sensi ya Kenya nense ya Rwanda goswa senseria ya Israel ngaite innocent nongo tigeraga gukorenera mu mwanchito mugiria kwenyolega city yanchete esomera sobwagari mwancho muligeri chetri stekaisana ibire maiga yechinse ibire semambia bono taite tuligererie katuni erese gazeti ya The Standard yesemambia bono mwancho muligeri kelie bwate buna umudirector ito agutubikira se screen yonyara kwa bagukurigereria na mono kelie konyara kwa gekorokia na Diana no bwate na katuni ye gazeti ya The Daily Nation nyegenete sebono kurigereria page ya 10 na kabere ye gazeti ya The Standard ne bwate katuni ya yerororo ya ere page ya 10 na kabere mwanchumo 14 tigantebe page 14 abagoteba will you aiga nindoche mungwano yomo gwekumbete akoboli Mount Kenya
munganchere bobe amonenche nabo igo bono mwanchu murigereri nigo bonekera anyorire ninka kiyamage kerari kobaga kubaburinga munganchere ga kimonge chikura bono ga kubatebia tari kubaburinga monge bona kubatebia lazima mokoreki muchinge you will now nabarumba gendete kuba bakumana use kurigereri chibicha ibere chikoro kinga ningi kirabu nabo kumanyanga ningi kegendete asensemeyo kero gateba igo Innocent nandi ko nginyoria ekero abachori bwari gokareka no abachori buri oboke igati abara ibetu kurwa sorogo ndi turagusitingani nikuna ko batebi amarieta gusengai na igwete bakuburi abana ichiga kimotori ga kimotongaine moto ikura nari ko nginyorira guchioyo agoteberenga oriera ko batebi akubasoraga ki timoto ngaina gakie boni gana bogotole sigwecha onye kure nchaguna umukwaga no murai onye guko gitumo nanda na bagochicha akonyora ukubucha macha kubwatisi ago service esimi yaye eliyo chikwa katiriko buguri tuchito dachigana Innocent kore ndo twatebanga na intubuna bana inchusaba kichikura gatoba bangaini tiga tuligererie cartoon ye gazeti ya The Daily Nation mwancho muligereri Diana yaye igere gaiga next by currency batebire nga reparation for victims nchira bagendete koroli barorenga nga kibago konya bali banyore tumuchando kubwatekana no kurubikana kware ngoro lakini ise kuligererio mungwano yogaiga nagendete guta esigara yaye semelia mwino ngoligerera ni bale bakuburinga nande ningo nande bakuburinga bono twakanire ukorobekana nande gokoba nande to quantify ni chibese kino iso korigera ya Innocent yagwa somura yo yikaranste na bekoro kinga abantu abachiko ba compensated na banki bono speed nero rega ne iri gotumeka ego chikwene kia buna abantu abanko ego barebese yo signature yabekiru use korigera signature yabekiru ero yabekiru aiga ntoroche chi sanduki nchiroro kubwatekana na kilitoroche gaiga iga abantu mbasire tubima bwabo na maine kurende gento tokobori ngeringa ki twakurire twabarangire twabaire chibese nandege yo chakoba nando bugima bwa mwanya abantu bocha gwakana chiri buchiri 50 chia kwanu chi milioni 2 chiri chia kwanu igama ngana rap nilibuldinene enere cartoon yerese gazeti ya The Daily Nation mwancho muligeli ntatengo gechi ese mambia bono clip ngere Diana ntateng ai no muligeli ntatemba gechi moigo borora sinini to gwaka chinko ndio cha twakone muligererie clip kiraria yekorokia esese egogenda yamanya kulia ebichuchu byonse pe byaturagiwe kai umakwe bolinga ne esese ose na mwanya abantu nabwate ye kuliera monto narorange murogergerete ese screen kolie bichuchu byonse pie kole kai teligo tigali ntatengo gechi bono uyu ko recording ayari bona no tuja kubulio yo record taiyo ni clip twaro cha so mtandao sese soete asege tigatoro kenga egene bono na bira benga ya nyorte se nyomba bire taliye sese kali bichuchu bio speaker ko titigale tino ne kema kai no yo record go so yo yebwatete ay tagara magana na mangi aro kwatogi aro no go sega enere ndagira bikoli sese koli mambia osina bebwenere tego ekabeka bonsi pimo no egakora wancho muligereri tiatokolera Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment.
And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Gitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na hata katika kozi zifuatazo: electrical and electronics engineering, building and civil engineering, fashion design, cosmetology, ICT, business management, water technology, hairdressing, therapy, work and community development, welding. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have a center of excellence in fashion and design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kuleta inchirende nsura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migirio chisemi nobosemya igiro y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe buneyengiya gaja konyana eyinsimegete nteragirete maraba ekonete kunya gukina yoka maraba kunya kuyana nganya kwama buya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kiretse kuri Jumaine chinsa ni bere cyamuragoba weka chinsa isato asomoro bere oboremi nobotugi ekero turesemya mange kuri asaberemi chini ngoro kwa pathway machine asomoro bere boboremi nobotugi ime yensoko TV oboroso bwomuguse. Ubugima n'urugendo rw'atamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane
niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngodeferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba ona wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi magega ya televisioni ya Nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyori bagari ya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662 chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kichagire Nsoko TV twachire gutoligesa ko kyomugusi kurwa soko limwe asaba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eligo kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera litsuko lya Alamisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga leo Nsoko obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyorera libaga lya bene kwaegwa migerio chisemi nobosemia igero obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya we kwa mabuya beka chibuti imokio bokombe tosemogondo bweli nebisumu ime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba weka chinsa isato asomurobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa petrol machine asomurobere boberemi nobotugi ime Nsoko TV oboroso bw'omugusi obugima n'orugendo rubwatamange amaya n'amabe omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngodeferpo ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba ona wachagete aya nime yo muroberyo bw'omwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'omugusi
magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri lyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788 66 66 62. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. ya kegemo mwanchu muligeli wen Soko TV cha itire chiteke merongevere na inyema ya chinsa ibere sema mbia bono na ande tubwato mugeni itase studio tochikoba togokwa na mange gati ali tochikoba tokuligelinga ninki kilitoranya ali koba togokora ase sector y'ichisemi nabo igonto kwanire binde biri bikonyara koba bikobwatanigwa nonya nenchira tokoba tokurubora ikochia ase abana inchi ose enchiro murai akonyara koba gakurwa obokoreri bwaye gocha so mwana inchi asegeta seni kigito Gen Soko TV asema mbia bono itulenera ase studio mwanchu muligeli nigo tulena Dr. Charles Monda nigare omorokia ase a University ya St Paul ase akonyara koba kakwegeria mangana yokora no borai na boigo dutaite kuligelinga ngakitokora no ni school chaito ntagete mwali bagara gokwani orachirega iga kera gokwaniri klibungere kilnate abanganta ite kwa bekira kibagechi na arorire gukomboria egere nande tumaye ko batukoirana na kero kyo mwanchi muligeli tigatura igwa litangani kurwa se daktari ngakibwakire abwakire buya ngakibogenda yasaya no muya nande warakire no nyugima bwakongire mbuyande nande ndi buna kwandangire wagatigangije na inwa abategeri bensoko nabakwani yasemule bali muri mugondo ndara kolema na gukora imirimo yaino bali muri para karuwa rogenda mukora imirimo eo gwarure kura tega bantu bari sibe ibono mambia bagona kuligereria nga akobori gunga kwara nyale bugweta nero guru direction nyale baeta wende guchia irama mocho na ndasi ni negera kwa muboliri nabararore muntu na etara kinta muinyori gose na eta bantu bwate birengereria binge sana yes bantu gikira bari bagakwanyora nga babwate mechande bingaki ubugima bukwirete daktari bura gwate aba ono no nyano koragira gwakongire sajindo korabori ngambali bali bakonyora besanke onye bakorera nga bachiru koragira ende bali batari konyora nga kibale ubugima bwakongire lakini rende banare kuboria abantu baitu bagusi onye bwakongire kali bintu bike na ndibo beko morembe kiagera ntutagetirio mona liberi nyingerera moremerera ni asenga kie wakwane koli bintu bike na nderongo kwira dia turarigereria ese yegeriete bintu bike go serie torachi ase babia ora wajori tiga turarigereria tugura kwariga kwate binge wakirigereria gwakumisa na kumetie ese abane bolitinga no ano yori ko ake video ye tima etiko se value ye se yaringi wetani chingoke kya totali se ngoko na bakonya nyoli buna bolo umwe bwakongera inkigo se kiagera tagatiga akarigeri se karibu juju obya nganga ikomina nandoka gose oranye gose se eria enda gere kali kuli na kinari kwe bolinga nende ndagire kali kuli ebi byonzi pie ko beka mubere gokurere teligo tigari kende gyonzi paka nonye ne kale magege na gocha nabo okorai kiarenge gente kebe lakini bali torabali mitoka igo bobe sana lakini bayali ete byonsi tu kiri tiriga nandi yaringe kanda ariko sinige sanda kiare tiji tikoli kuna nonya tiji tikoli kuna eliete gakora ngikage egategerera kwa yari kobe ya ungi kwale kwa yakorera nari ko yeita kiare onyorigere ne chairman shepherd era baba ngusinga na nene bwate bakenyorora igo ne sese bwene tegutugwire ndaba ere abantu igo ndanye ite biranya igere nyirushya soko liye bintu na jingoko
nye discipline ye enchire ngao kende bo ya lide bichuchu na yaro yite koni gonyo asara mara kabiri teto murigiria totebie sese kolie bichuchu ekolia chingoko nga kiocha yakorwe goitwa gose riogondiroro ase mambia bono nabogo kwana intugo chagaiga enamba itegere 0788666663 elitonyara ko batoka genda busio tubwatelingana lirabo ase tware ko batugo kwanera igoro y'umurai gosumuruoti onde bwensi oli okonyora otabtageti onde bwensi dabwenete kuligirira ibintu biri yabwate gerabirorire amaye kumanyanga abantu bamwagakire mbara byabo ikira gesiye ke benga abantu baita bange kenye ngima okonyora ekero murai atagete ko bobisi abago cha akugite sioro bago konyora ngotorore cha gitirimbo kalia agotolesi andega yo sen komole nyumba yao yesikere ndora atorora abera imena no agutiringesie sike ekera ikira ali asata gete no neshimiria agoete mugunda ari nabo gutiro makonye aka kera abege cia so turi kuimukiura lakini mono yo tonga enambe itiri gutumeka bono nambe itiri gutoka igo abarayi abange mbali bantu ora igene ngaya tuwa kwana ngo yakora bari okay tiganda ra igumagire tingia hote abaigoro yesese yu soka bwakire bwakire buyaga nyoga bwakire buya chiombe bagale gorusi bweli pole pole okay tigandara kubuli ese kolie bichuchu ngakio cha yako rubono ikoli chingoko asante sada okay ate waga deli bagalitara ikakirobota so ese oyo gasoro rabako jora dada bago totebye biregere byagese mabya bono ine lishabikiri tuli kurunga Margaret na ndakurukunye kamati kurichise mo chirichi samba nabogo toy birengere byago asobwango tete mbuga tesimye yemo toso ese nkwano murai soko bwakire hello bwakire buyani goto kwanere Stella kuruo monono mentelio gyake aigo Gokonyorokia asante sana guru chinse mecho chomono na twaberto kwa nerese mambia bona tiga turatigira egure nge bunali wate abo mwalimu ekobogoli guya irwali ese bichuchu bire ya orokiwa ya ali biranya ya manyanga ngoja kulika bere ngoja guitwande ngere cha kulika bere ngoja kojorere binyerere dagete turategere gwada yo mweshimiwa gorukunga Boni Halwale nigaro mo senator bwe county ya Kakamega senera kona kuligiri chibu agateba ng'abana bali bakororekana bakoreta okogosereri gukurubikana ese skuru abana bali bakororekana gosario moremba ase skuru nigo babwenete ko bakurikwa marietabo na ande baserigwe banyora kende gyonsi omwanchu omurigiri tiango toreigwa enkwane eyo tumakogenda omwalimu no araba no gototebia renga ng'a skuru echekera chigendete gokora iga rero bairanire baithe bagendete koirana bayibuli bachiro ora abande bakaniri bweyemo abande batebi gwakane school fees yonsi naigwete bune school ya Pangani batebeti ng'akane school fees yonsi iliyotikaleti
mwana amanye gosoe skuru konye ngondo ri kwa sabali ba gwatanga ki tini chende to mwali umutinyi lakini bono gote bunga koira naga igigiga akani skuru yonse akani school fees na uberetereire na abande bagate abiri bakane kiribwe 33 ekyo gosamba desk ekyo gosamba e desk koira na tulitokwana kuratiga gotoreigwa maseneto ingia ukwana. Mimi ninamtangazia wa Kenya kwamba tayari nimetengeneza mswada wa kubadilisha sheria ya masomo ili kitu yenye iliondolewa na bunge iliyopita katika shule ya kutoa discipline kwa shule tunataka irudi. Mtoto akiwa mkora apate kibogo akwende huko. Na wewe mzazi, kama utaki mwalimu achape mtoto yako, chukua mtoto yake, wewe enda naye nyumbani, waje watoto wengine wabaki kwa shule. That is the Kenya we want to grow. Hii maneno ya watoto kuchoma shule, lazima sisi wote, members of parliament, senators and president na ministers, tutatue hiyo shida. Mr. President, let me tell you, mimi ndio nilikuleta Luyaland. Huwezi tatua maneno ya mashule kuchomwa na watoto kama usuluhishi shida yenye watoto wanauziwa bangi na madawa yengine ya kulevya. And where, Mr. President, if you believe that our children should be protected from drug and alcohol addiction, kwa nini katika baraza lako la mawaziri umeajiri mawaziri ambao walitangazwa na serikali ya Amerika kwao kwamba ni mawalanguzi wa madawa ya kulevya? What are those ministers doing? Totarekera sogochoru kwa bawaziri au balese baraza y'umurayibwenzi gento kwigura gate abange abana bali ebiranya omo senator uyu no muntu asomete uya yaro munyagitari bwe medical doctor ando rabeira abakenya bamumanyete abana aba bunagoteba bona kintu etokwana kurwensema yana bunu mwalimu ntwe twasomete ngaki ebiranya tware goitwe binge ebinge sana tu kwanyoru wake kwanye ebiranya by'ijinte ngaiga myaka ya nti naigwete ng'omwana na itetwaga kwa lakini matukangu ngo kubale timeta kibago cha bako nekeranya ibiranya biringo konya byarenge no anu umwana ole bobe o chenjo twaro obwo waligaro ubwatia machiko osoma inense mentanga ni abali mu bare gokora asugo discipline abana babwatia machiko ali esukuru ensema ya kabire ayoro chaga nderete sukuru chia sambiru paka basamba no anyamba liba abana bande obontu imo chando sukuru ono muchando wa bayibuli ekiagara egasi yesukuru no kobeka omwana ogambire kurunka bwatia machiko yesukuru asoma ko ore sukuru yaye buya bona abayibuli baikirase abana bako bagambira timwe twese kwanya korora bana bande balerire agoja oitire nyama yarenge mese bakuri yonsi pinse mwararanjara ande kwa yumo omubile ko mutei pole sana, don't worry igoma de mwararire njara yenyama yaiteiru gosoti ne laptop unse buata gosobuata gento gete otigugo kisukuru nchire kwaro lire chinde kale twari kugingira tubwate uniform mu tutwensi pye sukuru yani ngonya no bwembe ngaki yaitontwe abantu bonse babwato bwembe mpaka basichana rero yoga ni sukuru chinde chi design nchira ntamanya marieta ichinde chikurate go chigore chinde chiboronge suri gorabona chimbi bibiri je mboli abandi baroseti na baroseti abonse ni sukuru bara abandi babegete ibintu biri bye chinchobeli abana abayiboli so omwari mutabuga ati control ya mwana oyo nkwaro cyo mwakonde yekaro mwari mundakete go discipline abana abayiboli bakite ba mwiboli wamagaje agaje sukuru agatebye mwarimu ayegasi yawo gosomya umwana one bunabegete umwana one bunakororekana neki akolite mirimo yawo nando chieso kuirwe koti nando obutuo bwalimu gosoga kwe fine
bona baibuli abali basukire maega bona abana baruri enkani kitabi kirikire yawo kurwe mechi yawo wao igo umuchando mona na baibuli kera tugukwana igoro ya baibuli abali muna baraburu yakora na baibuli bali muna babwatani gune bikorwa bikogera no abana barore bintu biri buronge nabone skuru ya monate batindi gukwana lieta expenditure konyora mwachire basabira matabana no chenchire tumenyete of course kiri gintu buna gwakire ni asa bible nense bunere ne mitandao ya kerero okonyora twatebire kiri umwana aruye mimi kibese kitatu chikokorera gintu gete osene project kire mwanyora pese chinjiri ko bikose project echi abana abaja kubuli audit queries bali skuru bali justified kubulia mangana administration ya siji school generation ya school tenga buneri ya ito wikatuancherane ego tolenga kia akera information ego sobo manyibwa mangana borekera aseme kono y'abantu abana bano baraseme chiria kisimichira koboko chitibi chiro abona bona nsoke kolenda taarifa ibintu information yero naende basabirwe emia bagire sukuru echo korage nto giteko korabo abana baba bwatebe right kubori nande basiri tuare te gose ya tome tugocha bwatebe project yo gokora ne te korekati nkikiaba igo aiga bona balimu gosumu alimu omonene kya nero ko manage sukuru nere bono tokobekira mamocha abana punso isa gwikase bagochiko kokora okwandamana kori basaliye binta sengenjo mwalimu muri bwangire correspond kukiasa maswali babolia abonu mwalimu tokubekera mamocho aiga no mwalimu tokubekera mamocho yes mwachibulire ni gwete daktari bunagateba asema muchando yogendrete bana bairane chiskuru anamona bana bali chia school chitote ba chiskuru che birengo byigoro bonekera umwana ari school y'oboroso twarasa matukabuga ngo bakogendera koleto muchando abandi bagateba tuigure togendenga abandi bagutumuriro chiskuru okiyete gusikusi otaroro mwalimu igora ase gukumye chinde chiyete kero chikubuga ati sababu yagerete chikasambu tulio baraki tulikomanya abandi bakabaikire batebire nga esi ekire bono iga amatemu narabuga tumuchando abandi bachago speculate after mu yabo baganyirege kamono second time nene mono kera tubugate conversation ye to identify rebolie se crisis kera ya naigwe tomo waziri na rose tiege kundi giko tukama ngana yanga ngegera gisukuru chiko ganda semerero yani neba rende nga omo waziri igatagete gototebi nga obekirige kundi aba Kenya na baroji ngegera gisukuru jigo sambo totebu nabone gitwateba kibeza jiarwego abantu omwalimu omonene n'abalimu baye mbagakora kiriya banafunzi barura kibeza egento kende timate kibakoragira amatukaya nturiye twakarire bituma igabene kingende twanywere rongoli nyasago tokonya litugori arengo siniri aramishi twanyora kamakere ne nyama twaje twensipi ntwaroje nga ntwaragire tengencheyo timaite amatuka ene bune mechi gose nesa yatenenga buno mugambe bana nateba abana bakoragere enchire ngabo yike sukuru banyora bono bituma bino bikale bitali sobo nebinte binde binge yagera pansa koraramika igo ebintu nebinge bikogara abana abararamika asaruete sobo environment ire sukuru ana bari munande bande mbale na barabo barumo cyane sukuru yo konyora kero kende babwate bakona korama abana aba bakona ko bachorikera ase yani batamanye tinga ki ekero mwalimu goko be role model igere abanafunzi balekera bakora mwalimu baroka no mwalimu munda I hope litukeri munenje nibwe kanu mwalimu inumuya ekibo ebintu nebingi biro bike pake community karwara goteba yikinyasore yikichanga none community iri around your school nayo nitakire kira bantu bacho tubakurigiria mangana amanyenge school yase community yegaye kipaire ngachiro mbarenga bakoni igere tumenga ki ngitoja kokora igoro yesukuru abana kwisa kusama yesukuru okay buna watebire bintu nebingira lakini abandi bagotepekana ngango insight bale abalimu umwalimu ko insight ko bano tari muntu itachiti kosi ya walimu ya ikiagara akarochite kosi y'ubwalimu buya asomiri buya buno bwalimu bagokorwa toko insight y'abana okay wanchi buligereri nigo togendete gukwana na Dr. Munda asemambia bono
namba yaito ye esimi gochase studio nigere 0788 666663 egera tokoba tokuligereri ngaki tokonyara kaba togukinia abana baito enkwanere bosio abana aba bairane chiskuru abali bagwakana chifaini bakane bagotebo bwaini nabo gototebie birengere bya ombire byebye namba yaito na gotebiri ototebi ngakiere nabo ko bano no moro kia nabo gotebo akesimi otebe nchintete goteba ni anonymous yani tindiko sokirie taliane kurende ndete gokwa no muchando tubwate ese skuru yaito noyo amangana administration ya rule ese chi staff room achire ebirasi kiro muntu naendete koligio muchando asoberete abayiboli goteba bali n'abalimu abalimu bateba n'abayiboli n'abana barabungi bateba barabuto tagete kogenda kanaru chimini skuru yarangala yakore clip ngire kiarenge fairo mwalimu akabateba bono ntagete konya bakugingira bonsipi bono muchi mumine komino ko tuate abagwichinjirere nabo kanyora jiskuru jindi bagaka jingo bijinyinge kera babekirwa se batagete totakeire tokomia machiko se totakeire go sakamp to bai bintu biribagane no nyana soboga boraibonde bwense nekere kana machika kobo ekia tuisa goteba abana bagosaba gendo ge twaba igo toji gutwara abantu abaririe myaka egwaje bataji konyara okora bogambe bonde bwense una bono mwalimu yola ngara kararigerereti suwina yabaiseke kararigerereti akararenda biseka babira banene tikababeki istuki chipata batagete koro basi bankogingira tingo tebanga ngani gasa kambi tuki asa yani ngaba ngaka bayigwera assessment bakora ta hope bakora te meeting yeskuru BOM bakabakagiri ngaki tikabaiseka ikaba okora bara buriri konya bara bamine tuki lakini nandi babekiri chiko ngaki okomino kuwechi ncherere igo ko bagore design ya moyoka te bachinjere chichi bugate chinchoberi go chimagega bono skuru kana ngani ngebona ne club abumbuya machi go ikabo kera komo cha kobororo igo ntoji go twana ana bara yegara karo motuga wika okay buna watebire gento kilige tebanga machi kaboro nande tubeto kuligeringa ki tugonyara kabatoko genda bosio mwancho muligerina bato tebikirigwe somiri kubwatekana ni jiskuru chinyinge chiritwara richi asiekirwa nemono asensemo yagusi nyamira na kisi aba muramba naba munyimbura n'ikinyaro kambao mba utomuriro bagasalia ebirasi byarengoro biri byagacetu abayibuli bande bararire bagakabaringe bekanisa bari gocha banyore bese ya bateba ngaya tigatoche tolete chiskuru chiseri yobo boliri bwari kurukubo chinga nando nyore go moralia abana aba abande mbale bago kobikurwa sabarabite nchabarabite bagakora ebintu Kenya ntubwata mandamano tukora akora kintu bitari buya iye korokinga ki ogotagerera kwa barayi baitu nkoli kuya kisukuru nchibwata head teachers na BOM mbaro akaroba ekeregasi yabo no komanyanga ki umwalimu institution yaranga kire natakenera atware agashika ye kari intano akomwati ripoti umusiya idio visa idio visa oli mali motea yabuna haliega bangire gento gete iyo no manyanki agokora abarimu abange iyo bagocha nege kuba kelinga inche head teacher inche deputy in the discipline baansa ko kori kibagokora mbali ko tegereranga ki abana aba akara bakuburi gento kere igana indidi ngitokokora kurwarigere ntoji wikirase elebe buna bana gere birase bigo sambo basamba chilab basamba bakisto yibituma birase bakoragera pakabaji go samba abamu abo buna gebe tutumishi kinege ntekebe getakire getwara machiko na parliament yito bugate ibere buna karuala re goteba mbata kire barangeria session yo discuss yoro ya unrest school cheito particularly ya secondary and below okay yes university ngora agenda abankora agenda baramkora agenda bari strike agenda bari yabe go rampage mwana koigunga ki ngabasambira university magana bararute makaiga bate bukaruga ande bagenda bona abarensa abago samba bakasa asaba korara bakabasamba colleagues babo okay yes igo netakire bakorobo tukibamanyanga ningi kirikero kyobonene bo bakorobo tukibone bamanyanga ningi kirikero kera tukuligera libosia iga umwalimu unagwa kwanere boigo kiro muntu asengusana ne unagwa tebire kiro muntu aligiri chibu gento kende kiarorekanire parenting unagwa ari gukwanera rero bone ngusana na naro asumtanda bagoteba abana bali bagukigunigwa nababa bali batali na musacha abana babireke gocheke nabana tukiniri Nairobi akera bachire gusi
no bakari kurukuchi mauru bachikora achi skuru chiri emurai tigango tebie ndigina gekwana tariga ari mutani one nasengo na gukora none skuru ni manyete bali bakorogunga single mothers asokomanya kwane single mothers asitugusi no mungino oromubora ko mugako yararete okunuko kumanya kwane single mothers abacha bagatoka agatia babugata abana kubasa bagaka barago mugaka nyumbeye okora abana aba indeed abani matengo pinga bari ngabakane kya bagekiri ase aba emeji komito tebe asomoga kare n'abana emeji nane nabeko babuya ebere nabo mugakara abana ndawa matempa na bari bike lakini ekero omwana atigareta ase ngina bweka omwana utago cha gokonyeka nimba tenge kiba abantu bari muoge lakini omaende moringa kikero omwana osabana isabo narabe esawitieria isago sokyo mosacha nabago teba ngaye mwanuri egente kyo gokora getige nekebe eliogirio kaisanire nabange na kuruisto linto mayetenga ki none pa ibago tebere bange na pora bange na mongita bange na mokoragereri bana ya nyasa na barusi tyo bishiye kiagera imeya ino mubwate nabo muntu akora amajo na bara akorame na endo monte na re moenda gerari nakige kogera umugakata keirabu na abayigarense esawitiri yaye kogerera abana amanya kitata nara no nyori bunare naro no wanya ni karie bono bari bakari bari enyomero ro konyora umungi na gukwana iga mugako kwana te batiga abana bane mugako jaga kurungi abana mungi no magateba ngabana abantu matenjira nabanyorete nande bono ukikomenta bumurandi abange nabo ito bati bakanyora kibesa nkeke saba konya karaba twari toki onyoro mwaka naye bya one bikake gose mbiyo buyayigo bono iwo umuntu natakaga mbere bakomoga koyi bakabana akarabo n'ibintu byasarikire nande kiyama kwanga kinga abana bari baba muga koli muro kibuna banga mbako manyanga ki ena basi ya eri buno muga kagwatakire ko twara aso mukie iwo dakoyebeka umuntu no yoronga mutwe o block obeka abana bayenjere ngao basi abakarendo bana boy goke nagutige umukyo sarika igo umuga kanata keire ko kwa chiyoye akwana abana baye esawitiri yasate yabagaka usaba saja aya kijana mangana yokora nama binyatige nabara beta iwa lakini nama etenga kitata genti kitagitagiti ogekwane wotebire gete igabagaka babo digere baba bugata n'umungina unege kundi bibere nali abana bagocha nali timwe yeko gadasogwa muchabo tugisteke 50 neyemo mayiga hechisabire semambia bonegeta Sydney Soko TV tugenda tukukwana iguru yechisemina na mono twaligere iringa kya abana baitu bagendete ko bagasoma asiji skuru mu daktari gagoteba ne igintu gyo kubwatera na chinsemo chionsi chirilinga ichiko genda guchukuru totana na boigo igintu kiri kurukunga chi value chiri chibweneta asiji skuru asiboigo akwane iragoteba nga bali bakurukunga barabwo batennelia asiji skuru na arekera moko ari bintebi mumanya ngabana abagamete chinga kichiabono bagendete kuligiryo kurubekana goko bakenya bagendete korra abantu buna bakurubire ngeli byabo kurende gento kirina kero kitoko gikeringeri ng'umwana gwikaransanse ochikorengere lyo chikogora amaguta gosori incherendo chikwoki matress ochio samba abana bande ama mochamanene mochamanene morali kiagara unege kiabe tutumishi kiringi atakeire kegere no mugako itomone na soro gonge president na rekoba ninchere na rekogenda ande yona reko kuburie parliament na barayi ba Kenya tokoro mukutano gukwanira igoro ya amangana ekerego ikabana bagosamba nabo kabanyene ni isuku cyasiekirwe ini national crisis no muwaziri yito natakeire ari obisiali ngesati asoka sige kundi kyachorete atebye cabinet ngaki parliament na basoroire tokwanira ngo igoro ya mangana aya tigera abakenya bari birengeri ngaki toko korari gara matukagoje nande ntochi kuikasto konyora ngabona abana basambira abamu abo basali ibintu bitu abekire kibaza sukuru imyaka emenge pakisuku nande yana yani yabanga sukuru njarenga nantu wajigwansa buya
twaje gochaka bia megano iji skuru chinyinge gara chikwaga chugusia maene buna twateba arambe togokora narambe chia chage tabantu bari gocha bakesike batiringe esike barosha matabo wali twabaje kerashia kema twaka chingo ya sawa tokonye mwamanya ugesamba kiagunse wachoboligera igwete karwange birengera bia gochaga iga asemba mbia bono totebinga kitogo kora umuchando constructively tugona kuminyokani kiro muntu ngokwanare otebanga gero ndi ochebeiga gondo ochebeiga namba ito ya studio gere 0788666663 inere namba gotwakira esimi gochaga iga soto tomero ujumbe ototebinga kire kwa yarorora ase screen igabu ototebinga kyoroche tubwenete ko batokuligerelinga kichiskuru cheto togochira asenchira ibwenete gekogera mwali na toje tuchi kwanire tuchi sambe chonsi pia bana basalia nanda abana bande mbaro batakiro chiko bagasome soko bwakire ningoto kwa nerese mambia bono yakora mbiyere no ndege gana daktari Okay. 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 Aide prefect kwa kabeire. Okay, asante sana. Okay. Tuwaru nyakora. Ngai toko genda gochia ngai twasoire. Bwakire buyamenta chinguru kwana ne chinguru. Umwalimu okwanire buya sana naenda okwanira amang'ana kilo mutu yagera omwalimu okwanire buya sana okwenda abana bako abana kinyaruka baliko bekayanga kyamatikani sisi na bagotomoka ku nyumba kale ange akunge bota owe mwana onde mumura igami netetu kya nani netetu kya mutwacho madamu abatu netetu kya ega na wala kale tetu nyumba ono okongu na obore sabana. Okay. Wakongu na obororo igule chimbwe nchira bana baitu bakale gwe soka nchira bana baitu balelire bura gwate ba parenting ire orocho moraria oranyoro mugaka igoros igobegete chinchoberi chiri nyumba gose chindera guna batubuga tenkenya sa toyete igo agiterangi ga endabu ayire green ndikusenga kia na obwata bamura bamerete chindera mambi bagoja etukire chinchoberi gose babekire njeragete ngakyoje goja kubatenge design yetelibuya tokonyara igo parenting ebisiye igere nkong sana na ndo bisiye ninyo to mwalimu yito mwaka cyo ngombe we thank you siri moyare iga ariko dote bingu manyete igo muri abanafunzi for now muje kuyikase moko ba parents mo babagaka so kirinko baige libono
na kimungu chikoma tukagonya na it is true igo umuibuli nero ko make umwana gako gende sukuru ama yetenga ki nchiko kora mo chaya tato go cha kuigwa goso abigoli bana bago cha kuigwa bago ikanga kingo cha koba digero umuntu ike sukuru ore guide dinga ki okwa gende sukuru osome oita matemwa otige sukuru iri kirata sukuru iri gire yaba Kenya kwa nyore to aya somo yetige enjera mama anobuga atia machiko ye sukuru enjera maruba goli guzika ne gasi ngo sana Yes. soko bwagire ningo to kwa nerese mambia bono Nyaramba mbiyere chisemi cheito Saki bwana ko saiga ya veteri limo muibuli na ndochi ko tero mwana watera itibira de biraruri abuno igo chiyabera bakachisukuru chiyasambwa igotorera abana tumanenga abana kara abana barachurotiro okay mwana udi mandi kirege tumuyuri atanga mwae ono bachire chisukuru na cyo kibagire kiraiti cyo mwana ko sote bagategere so ikine kikyare tribe chambo igo abana tubaire kinge sana kwigure buragatema ebiranye biga kwa bono twira nese biranye karuara ari goteba ebiranye bine bijabire nanje narako mu bunge ndabona ariko munga mukono ebiranye biria mbiri goita mwana akwe none bible ngotebe kare igo mu cyabiti binyerere rigero mogorore umuntu rusiti biranye biga ngo muga captain late kamoto rusiti birajo timwe to singikia beta biranye biaruo to gatwara bonege kundie kengao ibiranye bi parliament yechibere cheitu kitake echi karanse chigambigo ye biranye naendenga kibiranye bigo jikoba minister likale tu agaiti kuri sukuru mwalimu wonde bwensi pake community isome ko konyora na roko ebiranye umuntu umwe walo ni biranye liriwo gatangera yo ngumbu ali ngayi wewe nande kwa biranye ku ngumbu mbare kuita abantu biranye byo kuita umuntu akwe wabonye biranye bikimbiriro kiga iga buyayiga kwa yubororo kuyitinga ke yaya mangana ndo kina kwata nama umuntu umwe biranye biri mbi arengi byari kuita abantu oyo biruse tio tarotebe tiga ke kabyaruo ngitogokora nare bagire kororanga ki none kero byaruse tu nganga tuwa bakwane okwano go gwasinyira bono birane biranye ndodera wego abana abange umenyete wakili amini daktari abana abange bali tubugate asichi skuru ego bamaye topo ayana madra no muibuli yango mwana ngo watebya lenga I know my rights eto moralia omaye batasu tuwa ne court egente court yo na tanga ki okay nkoibete gento gete wata ya ngitinyibete yago access yako nyora nkoibete yako discipline igo ibiranye biko irana mbiri wako bosa yonga kinga gwate ina wanyori biranya goikebe okwanyuru goche kelasi so ekram kia ongeringa ki ekelasi okie saa 2 gwachire saa 2:30 so ibiranyo konyora mbiri byo kuba late for 30 minutes okay sigada arabo igwo yoga ya kurukuru zoko bwakire hello bwakire kai li kubalika goliete amasunya kanywa macha amulero Okay. Okay.
amanyenga gago much. Okay. Okay, asante sana. Okay. Abalero bauja bagwasereri gweita rende. Asante sana. Daktari. Umurali oyo gogosereri gweita amajibu naya. Tigangeite kwa nini nonya kwaja kumutigabo tari kwa muntu maana matuka gujimuti yani tata nonya ero monyene tari gukonyeka igo onyoko gosereri ngangu eitare tigagende eitaruo bigero musigo iyo omurwe ero monyene abana ora babere boko yoba oyo yomo igakobororo moyare lakini yewe inge no muntu okuete ekiara no muntu otindete no muntu onyete nyasore no muntu usambete sukuru takore di sukuru tabuga tsa duge tienda yonzi na bara obusa miguna mbuya mono nagukwanirie mbubazi yagurugo yo anchire nagukwanirie ataba jirade gisale ya baro Asante sana Mr. Miguna biyamona sana obere straightforward nando atebire umusomo chango uliokorwa ateba ngomo ikanororo mongao no moka mwikoyo chakira sitia mate cheito dikaroma to mogaga gaga kwanire none gra kororire takyo mogaga kwale abantu bonse bale gotega ngingose tata goteba lero gira umwechie okonyora buna togenda tuna gukwana iga butambe daktari ayi no gosomwa ne sense mo ye university okonyora muibuli agotebunga yayo mwana nabuga tenchira aragote ibintu bigokoro bagakambali ba no iga bande no ina magora abaereiro ranyore bategerete nyumba abare gotebinga umwana keranyo mira twalire nka yae na lindo chenga bono twabere no mugako mintu turakwarere mugaka nare aro musani one no mugako manene twanjaine igakora antebiga kiana arenge miaka eri akare kabisa igo no muntu tukore okwana of 43 omuntu bire boya 80 igago ntige miaka yabo ekero bari gukwanira abana itukondi tatara atwara mamojo kiagera ansaki buya sana ante yeriso ni neye ngakyura ibura abana baike miaka ya teenage ye igange miaka 18 19 ansa gotenga tata buna yenda ongiure igagoteba abana igo bakorawa na abayibori abayibori kyara banyore experience ngegendere omota igende sukuru yananyore gose kwarangiri ugendero ubugati amachikororo osome sukuru oyeta matemo ochigwe konya ekero nagotire mundu no sina ali ubugeti musiko gose kyagonga kinga soma abana bana gose kyakorokwa yara gotega bara soma mujo gwe ko nagotire chibwe konya alisi oroje alisi oroje amangana ina makoro aina ararenge kokore kenga kiria abana bari kogende sukuru namasomo gago somi bintebi namasomo somi bintebi acho ko muntu ngakigo gikobo murai nakigo gikorenda buwe kera kwa abairo muise mungina buwo gusoma gakabuwo
kwegirete kurwase abaiboli ba ago saba bali bakoraye bono bantu myake mbali okorabo bantu myake no mutandao bakwegire bintu koru ngana kyo muntu getakwana kuru Brazil ekara yito yabagusi ine ngaone na Brazil na ana bora nyorege kiabe kwa so mutandao negative bikoru bikoru bibe ebiabe kwa yes unabona ya sore gosengu kono kwa nanga ya sore be kwa bantu ngeti we onigwe muga kuri gwajakoya kiriti ni gwaja na nere ekiagara pono yenya sore yero ronto ntumeti asere lakini noche kia koli erabigwa bona era available abantu bakonda babe paranoid mwanchu muligelia sema bia bono niko twende tukwa na chisemia ibuno muibuli omwana na chete abande bairanire abande mbarairana mbono bana kuganya barangiri bairani school mwakwane no mwana nkiagotebirio ase omuchandure nekero oligeretio omuchando yororo gagitogo kora buna ayo bono oro mworokia isachinde nabotagete gukwana chingagie chimumigire muri gukwana mogotebi ng'ainu bono ninu mwasinyirukora abana tiga baende batimokeka bono tigato kwana na era bogoto tebinga muchando kiora ya school weto mwari wale batebaga embuya ito ni ntutwagerira abana baito babeire boigo abana batateru buna magena nani omwana otateru omwana ligere go ligwateka yani ngenjende igobonyo nandi gusabwe senga amabera abana mbayi mukibwenjeri oyo no muntu go jakobo muntu padaye nonya ne bituma byamo liri byame liri gamatabere nalibyo kwanza ko kolenduka kibitume bijiko bibino byokwa mabuya pono tora nsasa matabere ntoliko biburugera ntoliko beko buoyo totoro ngakyo muntu yago jakobo nenganene sana una gwatabire goro yoko beko buoyo nekera tokuligera litisemi cheito kiro muntu naende takurwe birengera libyaye abande bakwanira oro bako gatime akurwe nsemo abande bakwanira kurwa ase chibodroom chiri chibwenerete yes because aba oro bako korra bachakire kubwa bateli kale tuga chiri no nichi kosoli abande bateba ngayo ngari muyumbo bare abana nonya nyumba okonyora umwarimu bono bunaye bono gosomia abana iga mwarimu wakora emirimo yawo lakini mwadivete no mwarimu gwekenyoro mate ngomera na muri because abarimu aba babere communal leaders no bararia na bakubwata no NGOs chetundu bali kwabuguri gento kirimu abwate tundu bali ali gwakira alia egento kiri kiare tuno mugaka moyi etende bare gokeruka yani ngumwarimu asomi sobo bo chancha bugore yango linga ki serikali te basako garamia buna bana hardship areas umuntu asomi so ekagera kwanyora umwarimu isomoke nero mwete masa we skuru yeye na bana gosoma na baje kikasi ni chia yankana nini na nini ntweke otu wasomete umune kona arenge primary school abarimu bale baruete abantu bale baruete bari bane oyo omuga aruete skuru yarenge murutu mugirango skuru yare kurunga kenguso timoso ne karo akina be karo kenguso akantu bakasei tonya ali bari chache amete skuru compound inyumba y'obunyansi yare goro kubwarimu abarimu amba arenge balokoga so abo bari go discipline y'abantu abekyara mbabuga ati attachment enda yonse social nkango yo ningo baje yisukuchi yababuya baje gomera na ali baje gomana kurwese kanisa ngangwa ngakire to omwana no anemesa gwati gukoria kiyabanga yego wage to omwana gete bono emechande yaba abana pake kanisa ime mpaka wana ase tundu bari kerase ujigwete no anisa yo na matanga kara ikaransa ngwage to omwana onyagete yahagera e discipline ya failings abona abana baba batalia bachaje to nisa moke okay counseling centers asiji skuru abande ba proposal tutware asa abana bagocha bakwanirwa ibirengera libyabo counseling negentekiya moralia nando bishiye igitakire tu aro muntu qualified nando muntu understand ki abana yani obishiria so mwana agocha open up agotebye moralia gose muntu oyoro obisi igento na cheire onya nabana baiseke yuwa mangana gete nare make makari atatebi gose muntu yani obisi asa abana bagocha ba open up agotebye gose mu ari mugete yuwa bigere inafasi yatoka information yacha kwa yachire yarigeriwe ryogo itaraji gwikase level umwana wadanga baona wikaiga baona wali gukora kindi yose ganji nkwirana yone takeire counseling is important however step entangani yo cancel y'abantu aba nisa nangina abagora achakira kuri nyumba nawanza kuri nyumba montaje kwana taje kuri ryo gatamanyikisa eliye sukuru ne linga ki abanafunzi bano bokimo boje nare sana nanyo rande bo okay so ko bwakire mbiyande ningo to kwa nerese mambia bono
Joshua Onyariki ngayo berete oye ngete nenerete Obonyo aya ngayo kwada guru Obonyo minto okay Okay. Ebiranya birane. Wate munekeranya. Asante sana. Biyamona sana. Kurichise becha kitutu cha Chenorth. Moralie gentongero mwako ya kwanira. Igoro yebiranye nebinteke. Una bono. Tigample mu kanisa kirego usisa itu. China na ane chinka chansire. Mainstream churches. Jisikana China na chika ndujimanye SDA Catholic. China na chiro. Chao PAG. Inki chigo somia ege sakwe kiagara ege kanisa no koro bichi nkoro cy'abantu. Aba pastor batubuate neji kanisa eji. Basokere sika igangaki aya. Ege sakungo sirakere tikatosoa kotosoe mango tuli yaba muraba n'abayise kaba. Uzi sukuru jibaga endo basomia abana abayo emyo yororo ba. Ikanisa ya failed. Ikanisa ya failed. Kapisa. Structure ye kanisa. Hero innocent. Chisukuru chinyinge echigo sambwa na principles because of money. Kebe mangana yechibe saletrwa. Chibe se chitaka iyo batali kwa yora capitation dero ro. Igabo nonko tebya bo moralie gento kende. Ntuga tu asomete ntu abwate gento kiyo remedio. Tumwe diga jige kansa segete. Na kire remedio era kwa sege gusi. Ne tigatete bere chibe se chitokorwa abana bagenda jibre donye breves negezo dietegezo. Bagenda ama Somalia atali chinga kisukuru. Lakini bago egera tusukume syllabus yegenda busi. Bon tiganko bolie ko tigambolia bara omutotagara kurunkabu. Esukuru igebwate syllabus. Syllabus yeye teri kiribo sayigo. University igo tokonyo course outline abotonyo kabo. Ali babwate syllabus. Syllabus yeye igebangire naende kamanyunga ki omwalimu ogosomi consistent kinsa kiriata keira gosomia na anda somi bo kuikanga kigete okore syllabus. Na rindi nga yarure aro goteba nga kitokore syllabus obori abayibori parukiri busano kiri bukomi ngochi ko motivate abarimu aba igira achigoche class mogoroba achigokore syllabus yentekina na uyanja utotageta abarimu abanene bamanyayiga parabugo bagwakanwa na Teachers Service Commission serikali ere barigete pengine esukuru kuri ka BOM bali babayiboli bacha bali ke sukuru na batoko understanding aki sukuru ene bwata shortage y'abarimu so management yabolirie tuli ka bali babere management yo wakana to understand ekebono eko eyo yarika tali getibo uno borobo maene abana abandi bakuru pressure tokora matemwe ekiagara isotara atoma besa yokotara atoma besa chiagento gete bona abana bayikase bakora mikabano lende efisi ya kaniro nande mu batu bibaza gete nande babekuru pressure wikamurwe yagara bono baso ase strike so kibese ekyo abari bagosaba kitigwe capitation yeri ekorwe era ni school abari bali ba BOM management bali mbamanyete bakariza kigo kana BOM peke lakini capitation nero konyorwe kale akere konyorwa na kitwata abango muraida kitu ngumbu
gago gari karansa tenga ki ngikeko gira isugu cyane chikoye okay nkabiteshi ne konyorwe ngakitoko kora babe kamachi bango ichi agenda bwangu wanchumuliri chetrista ikomira sana isata sema mbia bono chinse isato chabona mambia kera togendete gukwana na daktari Charles Munda niga gosomya se University ya St Paul na namono gumira na abana aba after batalire kurwa skuru yo boroso barura abu bakire jije secondary school nero je gukomira kero bwa aje gosomya igoro yo borai akyo chikabaga kogenda busio na namono aye no muiboliore usomoro kiwa olese enkabono iga naboko ebereri no muiboliyo nyaga gwancha kwa esimie yo ototebyo muchando no tatebe skuru nyakiere na totebe lieta liao no na naboko totebyo muchando ngayo beret egere bantu bagwikaransa so egere bono tujigotwara toteba nga collective sitting ekoleta kirumunde gusangirira kurmuina kera tuikaransa ntutuka tukunachira embuli ikina tutamanyetinga embuli gagia jande getangana gosengiero jande getengana namba yere 0788666663 abudogo kwana na intugo chaga iga kero gwa kesimyo go keyeli yugiri yago die TV egera tunyara ka batokonyore birengera biao buno mugusio mintel tunyara ka batokwa gachana ge kwera chisemi bagotebanga na chikore tubura buno bura buobo ekera bugo chicha nigo bokokonya muntu kororo genda busio kinyo burabu bwari migwe na ande nari gwabuganeti mono gokonyora gwachakire gutuomera kiagera ande tayo kwenda igo ikase kwanyora ng'abana bari kwa rekorora ngatiga bakikogenda bakigwe konya kiagera umuchando ora talinga tokoira abana bari chisukuru basome bakiko babuyanga bacha bagokonya achikonyora obogima buri bwaye bw'gisemi cyaye ekarabe iro mugaka usomungi nasara atoke anya nabwate genta kubwaterera ikile kitokwerere sukuru sawa sawa tigandara gwana kamati abana zoko bwakire kina andete wangu chisemi bono togokwanira bona chisemi eki into abari boli mbato to chisani tikoringa na kidogo chitalia omwana omotiri wali na goma ito omotiri wali wale wana wako nyaro mwana okamati bara abo nale into yaye wako kwa mimi bata kutoba baigambo bole yo gende ya yo kolega wako anda moteri omuri wale na gasi kale bwacha okwane omwana oliga omwana olina mana ona tatale ya chini ata utaliala ya wama na kubwata makerena yani ona utomete olendo omwana ne obwati ni ukolenda bao omwana mako ende skulu oteba ngoma eto mosinto nyare be tukuru njira na oroje kuna tuanjaine inguna monderi iwe kwama na kubwata omukuru kwala ngaloke skulu kwa linga ya omwana ana bwachiraga bona tugatinya abana ene tuguma tugwari muri ya wako giki abuno oma tukubirekera bwachage tomwari mwana boito omwana kwanza kaku liboli rinde sana igo abiboli ko tebara abana nga wakwa yo makakega ali skuru okay naende abalimu omwana gabo tebiringa na ibure chama getereriga naiga muachiria kwa utaratibu tabufuza okay onya naende orocha bali babana bali batera tuunga gazi abe chama ya baira erega onya bakuachiria ngabana bali bakwete liboli nambia mono sana Margaret Kurwas chiseme chesamba akuboli ngogo information ngo sokere lakini kwanyoranga mwalimu talikobwatiriri nande gento kenda kwanekere kenene ngelinga okonyoranga nonye nomwibolie kera iguru ngo mwana oyo wakiru nero kali gutusio matebe mambie ndaga cha gwakogireke ogireke soko bwakire machoke burabu abantu baminto mbia mogo tonyora okay tigango tokwanero mjadala bono mami okay okay asante sana kwegule bali babugate bintu na barabuga abana babo nabo bakali konda batiri konya abo nindibe no mo gakoyo esukuru nesukuru
abana b'abantu abatenenku n'abana b'abantu abataka ikabakiri skuru eria elebo yakobeyemo isa gutuka umwarimu monene umanyire ngaki abana baraba batenenku gitene bakora ntese giye natakire amanyenki agokora iwa abana bagwetera batenenku obara bibuli babo nabako batebya abana abagire skuru asengenje muri nekibese barentire tabye mbe skuru bono nintagete bakora ikinko nyabo no mwarimu lakini atebe ngaki ngana abana babatenenku bagoja basamba gisukuru abatenenku n'abake batenenku bakenya ngasa abana bari gisukuru na abarimu abantu bakaiga bake abo bari gisukuru wani abana batenenku so gisukuru ijaga wayi tugasobire baravuga abade wajiga oyo ratoka abo no linera ngaki yanda gochiabuga ona gosumbuo okay soko bwakire ngoto kwa nere se mambia bon ngoto kwa nere Hassan ngaki karuange birengere byao okay ninko iwe Hassan tiga gwetagere se TV karuwe birengere byao Okay. Okay. Asante sana. Pia bana sana. Kwegura ata bakiro montale stage yaye. Ntu ate bakare abayiboli ekyo matumwana nayo mayeta ngakiare ntu tutake tutekie roli litangani ngaki kuna bono toro jima jabache after mose mambi ndeiga babeke ikaransanga iskuru mbranchi ya sambe ino ya sambe twe mwabu atomo pango ya gose iwa ali skuru asoko soma ngogo somera you have to be clear ngogo somera kali njogo somera haya nchina somete tata lero bunora tata nago namenya takoragira no be clear ngaki skuru ko kwagenda gosoma n'ubugima bwawo tali ngani gosoma ngogenda kunyesamba ngaligero ntero raisi bina iso ngaki ngomanye ngaki ntagete tai njogo somera iwo soma asengi baadaye kero kene nagotire gose kumugul kwa ruro ngerenda yons onyo no bwateli sakana ora soka igende kigotangazwa orwe atake no no somete bakoye gento nayo nago omenyero mabwa igo batigeta byeri abayibuli ngaki ngabali mubono abana nagutumira umwana gwo cyawo ngafanya biro taweza mwalimu tayokora taweza umwalimu yoja gochoma kuruwali ase gwatigeire acha gochomera guru yes etoke ngangwa begete burunge bono kya gochoma tayari gento kire kombo okay wachumbuligirira chia minyokire chia serie chitai kando chigege chia butokire ni chitai kemero ngebere na isano asema mbia bono kera togendete ko batugukwana ntaite mbwate simie yo mwerio ndaigunga ningi agoteba abana bekera bachitika mwa kwane tena barabugose kwa batetingiri yane goikira soko bwakire hello tiga gotegerere TV tegerere simi okay yoga ndo chikora ategerere TV tiga ko ategerere nkwane ngo chatore twatwara umwiro rubutuko kendo korekero gwa kesimi go chagaiga okay liogiri ya buli TV egara twakwana na aya senchira yo wikera nukurende sencho mo director agendete kontebia ngachisa chelire daktari yes debate ye bitamero bigendete kuligigwa village school chiri choboraro chiji boarding school chirusigwa oyo gotebabo yago kwana sengi nchage chiri nkiga kwa gisukuru ichi muna bono ntu Africa gose Kenya chiri chia muhimu asetore nchu kinsenche kitabuga boarding school njiro abantu bayoga ninse chiabo yo konyoranga kiki school ochire yange nande ministry y'iki school ochire raisi
train chiro chipasi chiro yani umwana wike school tulimo chanda bono Kenya iyo konyoro una bono ri gasi Nairobi ega na uri kirega sho gokora abana bawo igo bagosoma Nairobi mambi ni yana boje kwa kwitu transfer soke gote bono genda ngo mandera ali uji gotangasa ndi korwo igo kumukana abana bawo gochio so wikolie boarding school asoko babeka basomera orora sibari janto wasunwa bari safe bagosoma baragera ruse goika bacha igo chi school chi boarding school ase Kenya nchiko nyara gusireka toko nyara gusiria mpaka toika ase gaki tobeke ngaki after every 10 kilometers or 5 school nero okay tomako weka means ya transport ngaki abana bago iko ngaki kirege ko in place tomanye gusiri ase bono ekio ekitigabatike tuligie ngenjo ngaki kisuge cyo korara ime ngaki toko kora chibe safe naenda abana bali basoma so boraisi abali nabo basoma ibuya ne community eri ase sukuru eyere baba bantu responsible baba onerie nyasore baba koreraki babege nabo iboli batenga ki ni tutubuli yaroli so sukuru ndonya kujisiri wose bayigole chinsagi chichi sukuru chinde bato ise kuligirali wose chinsagi chigo chi okajora bari gatotebe muntu rabwate sukuru yaya eregusi nana bakwigororo sagi kwanyora rabwate kiambu bono buna nyambari deberete kwigororo sagi kwaye obo sensi bora ubono bwagira no muwazi tutomotebye buna bono no Nairobi county no Nairobi county alone banyo kubate sukuru tawala kuigore branch ende kino nande kuikoche county nande ba record yan kino nkabwate so lichigeri gambu ngaki tikanyambali tu are branch where they can okay digere umuntu agete nyambali no manage population umuntu agete nyambali school yana aso meta yanchete anyanyambali na ere yangensa e branch yeri endo somo biya bano mwancho muligereri koigure kuna twakwanire na ndekera tugukwana iguru ichisemie semambia bono tutagete korarigereria university ekurunga Tangaza University ne university yamo asikirikire chiabanyene na nemo no mwancho muligereri asoko genda kwanyara koba kokonyora chisemi utagete komenta masomawo utagete gukora PhD no utagete gukora diploma no utagete gukora certificate ya sogo chako bugima nabo konyara kabago ko na university yo yarosira bange gati yabali banyare ko bagosoma igoro abande banyare ko bakonyora amarieta ase community go sasegesa kwa bande nigo bono bagendete gukora imirimo abande nigo bagendete na barugo koro obokoreri obuya sense gati yabo nabarandia ne igo nabo konyara kabago kogenda chisemi nchiroro nabo gwesomera nabo konyara kaba gosoma ase university yo nigo ko bakiresi miese nambere 072224 gosonyara kwa gutumira email as togote abango kogenda ase website www.tangaza.ac.ke okanda www.tangaza.ac.ke nogonyara koba wakogenda abuna boyigo nabo gutoba email asogotuma inquiries@tangaza.co.ke eliyo nyara koba kokumanyangikilia notate ko soa aso obokoreri bwe biasara utate kumanya mangane biasara nabo kogenda notate kogenda asamangana alia yokomanya obo accountant gose abatogote abangana ubago chabarigiria mangane chibesenga kichigo korwo obo bali nabo kogenda oro nabo igo gutete kumanya mangana psychology nabo kogenda oro ni PhD njirora kera mwarure munyagitari doctor wakwanda PhD igo ko masters kwagenda PhD so professorship era bono igo wati bintu bya ya bintu byo koli kwa mangana mange kiri qualification as such ngaki wakolire miremo paperwork yao write ups chiao conference wakolire bintu bamako bibe kamo konyore getangore okay kwamba konyore getangore ko iguru mwanchu muligereri baote abanga chisemi na chichikwaga cha onde bwensi mambie ndo cha kwa baka gwikaransa sabantu naboneke ne karansa na daktari nabona ale gotegera ne kiro konyora liba gekaminelio yanda kurwanira orese chisemi chigotoka nande togote baiga chisemi taliyo ogogosomi gwoka ngoita matem chisemi chiukwagacha umanyanga kyo chikomenya so mabwawe umanyanga kyo ko nabantu ande na kyo komenya ywe ko monyene no nyane buna kwa university area ndintu ntobwata accountancy ngo konyere ngaki na kyo komana gisingeli bwa ya mu bwato mugu St Paul singiye bwateli bwa ya mo bar abantu maro akomo eli bwa ya mo iga
chitagekanke igo siringi 50 chiatigaire ugorire bitamutamu ugorire ki bono muntu otabuga atigindu financial management okay katagira igeriuga ki ebese igotumeka ikanai biya mono sana mwancho muligereri asante sana daktari sokonyora libaga gocha sigitaseni ugatebanga asoko bange kirengo kia uginchi semina boigo guikaransa gwacha kwa kwanira mugusi ngongo na limbiya mono sana mbale naro mugwa kesimi kulende senye nche birombi ya mono sana birengere bino ntwa birigereria na mono togotebanga mugusi kogendera busio asencherere ndonge koera kuguru twabekire busio okuru kuya the right foot elitonyara kabatoganda litukulia Jumaino murobelia nsoko bwakire oikira mwali nchenguru ku Innocent Onyango twali kubwatera na Diana Bindemo na boigo director Zack na NSML na Ronald Ngugurunga Angoje nyambura nera na morra igongo tebinga ya site gago seseni yenda gutubwatia osia igantubwatu murubelio mobo okumanyike gende tukurunge turubi Eye Nensoko TV Uboroso bw'umuguzi. Obosemia gusekero kendi gyonsiguri emiroberi yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com Oigo nabugo tutarira sebisite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguzi. Magega ya television y'Ensoko wikasero yawo kwanyora ribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyora ribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyake busani tulikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662 Eye